Ziouv, Ziouv Yesu, doz benx baamh mienh, dongh caux doz caux, caux Zaangc Diex yiem jienv, doz zeiv nyungc-nyungc, yaac zeiv cuonx maanc muonc, doz zoux ziangh maengc yietc zungv nyei gorn-nyuonh. Yesu Giduc, meih se zoux Njoux Ziouv. Ninh zungv jangx ziux muangx haic nyei lungh ndiev. M'zing maengc mienh haih mangc duqv buoqc jauv. Zaux mbaaix nyei mienh, ninh mbuo yaac haih yangh jauv. Ziouv zoux yungh dorn tengx baamh mienh haic zuiz. Ninh zungv mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueih jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih. Daic mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jouh aengx njiec daaih. Ziqc zien nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. Ziouv zoux yungh dorn tengx baamh mienh teix zuiz. Ninh zungv mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueih jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih. Daic mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jouh aengx njiec daaih. Zipv sienx nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. Tov zorqv yie mienh muoz-doic laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en. Ih muonz mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc. Yiem norm-norm leiz-baaix nyeic nor mbuo duqv koi dienx taaih nor mbuo duqv buangh yie mbuo nyei guanh yiem naaiv mienh lunx guanh oc. Tov zorqv yie taux Kaeqv Fuqv Fin-Saeng. Ih muonz mbuo maaih Kaeqv Fuqv Fin-Saeng, maaih Fu-Sux Fin-Saeng, maaih Wuonh Sen, aengx lengc jeiv haic oc. Ih muonz maaih yietc hmuangv dorc caux gorx, gorx Yonaa nor oc, gorx yie mbuo gorx Yonaa caux jienv dorc Taeqv Zingh. Gorngv mienh muoz-doic hnamv daaih haih jangx duqv nyei weic zuqc dorc Taeqv Zingh nor caux mbuo daaih duqv yietc nzunc mi'aqv. Ih muonz aengx Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh aengx duqv daaih buangh i dauh i dauh yiem naaiv caux mbuo yiem naaiv. Aengx zuov jienv oc, tov mienh muoz-doic zuov jienv muangx, muangx i dauh i hmuangv nyei jauv, zingh ginx nyei maengc oc, hnangv haaix nor taux caux jienv Tin-Hungh hnangv haaix nor daaih taux ih hnoi mbuo lomh nzoih zuov jienv muangx yiem naaiv. Ih muonz oc, aengx laengz zingh haic oc, Guei Sen fin-saeng oc, yaac daaih caux jienv mbuo korv-fiqv nyei. Ih muonz wuonh douz fin-saeng caux jienv Lingh duqv daaih caux mbuo yiem naaiv, weic zuqc ninh mbuo maaih deix gong nyauv deix oc. Dangc mbuo oix fungx ih muonz mbuo nyei corng yiem naaiv nor, tov Kaiv Fuqv fin-saeng oc tengx mbuo dorh mbuo daux gaux weic ih muonz oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh meih Ziouv ih muonz yie mbuo mienh lunx mienh meih qangx cuotv dienx taaih yiem naaiv duqv buangh mienh muoz, longx hnyouv haic. Naaiv se meih Ziouv nyei en, meih Ziouv ganh dorh jienv bun mbuo maaih maengc tauv, maaih qiex, maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv yiem naaiv fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, lengc jeiv nyei ih muonz caux Yonaa caux jienv Ted ninh mbuo i hmuangv duqv caux yie mbuo cuotv naaiv dienx taaih. Yie mbuo za'gengh longx hnyouv haic weic zuqc ninh mbuo nyei maengc za'gengh benx nyungc zeiv longx caux bun taux mienh lunx mienh nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv zipv njang-laangc caux ninh mbuo i hmuangv nyei maengc, caux yie mbuo ih muonz dienx taaih nyei gong oc. Ziouv, yie mbuo nor juix bun meih Ziouv tengx dorh yie mbuo daux gaux dongh Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Yie nzunc oc, laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en. Gorngv mienh muoz-doic buangh bieqc daaih liuz nor, mv gunv gorngv yiem YouTube fai yiem Facebook ih zanc oc, tov mbuo share fai share bun mbuo nyei mienh liuz, bun deix mbu'ndongx nyei fai comment daaih bun deix yie mbuo hiuv deix gorngv buoqc yiem haaix fai maaih deix haaix nyungc oix jiu tong oc, gunv mborqv daaih bun yie mbuo, yie mbuo mangc jienv mingh oc. Liuz fin-saeng aac, a'jang yie hnamv daaih yaac saauv duqv deix dien nor, yiem mbuo nyei guanh nor naaiv nor bieqc dienx taaih nor, bieqc wuov norm hlaax nor, mv maaih mbu'ziex hnoi oc, buangv i hnyangx aqv. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh nyei en dongh goux jienv mbuo nyei guanh oc, daaih taux bieqc i hnyangx, yaac caux jienv dorh tengx oc, aengx daaih duqv bieqc caux mbuo yiem naaiv, lomh nzoih bieqc yiem naaiv. Laengz zingh haic caux jienv gorx Yonaa oc. Liuz aengx bun deix ziangh hoc oc, yietc zungv fin-saeng yietc zungv dauh dauh yiem naaiv gorngv zorqv yie deix mienh muoz-doic yaac jiu tong deix oc. Tov Kaiv Fuqv fin-saeng ndaangc oc. Ok, longc hnyouv yaac laengz zingh oc. Zorqv yie mienh muoz yietc zungv yaac caux jienv mbuo nyei guanh yiem naaiv, mienh lunx mienh. Lingc jiex nyei caux ndau wuov Yonaa caux Ted oc, ndau wuov i hmuangv. O, mienh muoz, mv hec duqv daaih oc, mv deix i hmuangv naaiv ndau wuov za'gengh caux ndau wuov jiu tong deix nyei, zien nor ndau wuov zungv horpc zuqc daaih ndaangc i norm leiz-baaix wuov mi'aqv. I norm fai buo norm leiz-baaix wuov. Weic zuqc ndau wuov ndau wuov nyauv oc, ndau wuov nyei gong yaac za'gengh camv nyei, caux ndau wuov jiu tong maac nyei, yaac caux jienv juangc naaiv jiu-baang nyei naaiv zingh maix, jiu tong maac nyei, mv baac buatc ndau wuov nyei maengc nor za'gengh benx hnangv gorngv benx nyungc zeiv longx bun taux mienh lunx mienh duqv zuotc duqv hoqc duqv hiuv nyungc. Ndau wuov i hmuangv za'gengh hnamv Ziouv yaac fu-sux Ziouv, yaac mv daan yiem jiu-baang tengx jiu-baang hnangv, zanc naaiv za'gengh tengx jiu-baang benx jiu-baang nyei qaqv camv haic, yaac aengx mingh wuov naaiv zoux Ziouv nyei gong. Yie hnamv daaih naaiv, ninh mbuo mv zeiz gorngv kungx-kungx nyei mienh, mv zeiz gorngv maiv maaih gong nyei mienh oc, mv baac ninh mbuo za'gengh maaih gong camv nyei. Ninh mbuo gong zietc gorn mv baac ninh mbuo hnangv gorngv zorqv deix ziangh hoc daaih zoux Ziouv nyei gong. Naaiv yie buatc yietc nyungc dongh wuov nyungc zeiv longx haic nor, yie mbuo nyei guanh dienx taaih naaiv yie mbuo gorngv taux norm dorngx nor, buatc za'gengh buatc nqaengc nyei, caux ndau wuov Yonaa caux Ted nyei maengc za'gengh buatc nqaengc nyei nor, se daaih heuc ninh mbuo cuotv daaih gorngv deix ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo cuotv zoux Ziouv nyei gong, ninh mbuo zoux haaix nyungc lorqc haaix bun mbuo duqv buatc nyei, yaac haih longx hnyouv haic. Yaac ih muonz nor za'gengh laengz zingh oc, laengz zingh ndau wuov Yonaa caux Ted i hmuangv duqv cuotv naaiv dienx taaih, longx hnyouv haic. Yaac caux jienv mbuo nyei mienh, mbuo nyei doic yietc zungv yiem naaiv longx hnyouv haic oc. Mv gorngv ndau wuov douz fin-saeng haiz gorngv maaih ndau wuov fin-zunh doz mienh oc, fin-saeng daaih lorz ninh, naaiv ninh oix zuqc ndau wuov tengx goux gunv mangc. Hnamv daaih li nor ninh daaih mbenc jienv ninh nyei, ih zanc ninh hungx jienv ninh domh mbaeqc mingh oc. Ninh domh mbaeqc se dorng jaa, mbenc hnaangx dorng jaa. Douc qangx naaiv za'gengh nyauv deix nyei. Taux naaiv hmz hlaax saeng-yietv naaiv nor, ninh duqv bieqc, mbuo mienh gorngv bieqc gaengh fai cuotv gaengh bieqc gaengh oc. Yie mbuo mv bun gorngv bieqc gaengh, Hnangv gorngv cuotv gaengh se cuotv maa bung, bieqc gaengh se bieqc m'jangc dorn nyei maa bung nyei gaengh. Taux norm hnoi ninh duqv bieqc gaengh lorqc, bieqc siang-gaengh. Se laengz zingh Tin-Hungh oc, buatc ninh kouv nyei, daux gaux weic ninh, dangh mbuo daux gaux weic ninh. Se laengz zingh oc, naaiv bun ziangh hoc nzuonx bun daaih diex dauh. Tov fu-sux fin-saeng oc. Laengz zingh. Tov zorqv yie yietc zungv zingh nyei bou, ziex dauh fin-saeng, caux naaic, caux sen, caux gorx dorc, ndau wuov Zona, biux tatv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih muonz yaac longx hnyouv haic duqv buangh, yaac yie mbuo yaac zuoqv jienv nor, oix muangx gorx dorc mbuo nyei zingh ginx. Liuz, haiz fin-saeng gorngv jiex daaih nor, yie mbuo yaac fih hnangv nyei liouh hnyouv zuoqv jienv muangx jienv, muangx liuz gorx mbuo nyei zingh ginx liuz dorh daaih, yie mbuo haih zuotc haih longc yiem mbuo nyei maengc wuov. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh jiex daaih, Ziouv dorh jienv yietc norm leiz-baaix jiex daaih duqv maaih baengh orn naaiv za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei gong nor, jiex yiem naaiv cuotv mingh, yie kungx mingh mangc ndau wuov cie orqc, cie porng, yie mbuo porng wuov ndeic wuov, porng daaih zuangx กาแฟ hnangv naaiv nor. Liuz naaiv ziex hnoi naaiv mingh mangc cie hnangv, tangx fu'jueiv mingh mangc cie hnangv. Laengz zingh oc, yie nyei se mba'laaih aengx juix bun ganh dauh oc. Tov ziangh hoc, zuiz ziangh hoc bun Grayson fin-saeng oc. Aengx yietc nzunc oc, tov zorqv njiec fin-saeng Kaeqv, tov zorqv njiec naaiv Yonaa gorx orqc, caux dorc Taetv orqc, caux jienv fu-sux fin-saeng, caux jienv muoc naaic caux Wilson orqc. Gorngv-fiqv haic nor, ih muonz nor mbuo mv maaih wuov muoz-doz fin-saeng caux jienv Li orqc, caux jienv Li bieqc daaih. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo ih muonz maaih camv dauh nyei bieqc naaiv daaih juangc jienv cuotv yiem naaiv dienx taaih, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Yie ganh nor se i norm leiz-baaix jiex daaih lorqc liuz, wuov norm se mbuo mv duqv bieqc liuz, jiex daaih wuov norm yie yaac mv duqv bieqc. Ndaangc wuov norm nor se laengz zingh Tin-Hungh nyei en duqv bun yie maaih ziangh hoc maaih qangx caux jienv naaiv fin-saeng Kaeqv mbuo mingh fu-sux Ziouv. Liuz aqv, jiex daaih wuov norm leiz-baaix se buangh zuqc yie mbuo mingh wuov ginv dongh hnyouv gorn benx janx nyei dongh hnyouv gorn ginv bieiv orqc, 4 hnyangx ginv yietc nzunc se mbuo ginv ziangx aqv. Laengz zingh Tin-Hungh en. Yie ganh nyei gong ih zanc se yiem orqc, yiem naaiv Hà Nội liuz aqv, fu-sux Ziouv yiem naaiv mbenc deix Ging-Sou la'haaix yiem naaiv jiu-baang hnangv lorqc. Yie nyei se mbuo naaic hnangv oc. Liuz tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv, tov juix ziangh hoc bun ganh dauh oc. Aengx tov Wuonh Sen, Wuonh Sen aac, zorqv yie deix mbuo muoz-doic yaac mbuox deix yie mbuo gorngv ih zanc meih yiem haaix. Wuonh Sen, meih koi, meih koi meih nyei mic. Tov zorqv yie oc fin-saeng, yie mv hiuv duqv fin-saeng mbuo haiz yie fai nyei. Mv henv haic. Ok, ok nyei oc. Wuonh Sen nyei ndutv nyei fai fin-saeng? Ndutv nyei, se ndutv nyei oc. Ok. Ok. Hnangv naaic nor mbuo bun zuiz ziangh hoc bun gorx Yonaa caux dorc Kaeqv ndaangc orqc, gorngv zorqv yie tengx mienh muoz-doic oc. Ndiev naaiv zingh ginx maaih maanc nqa'haav zoux oc, zorqv yie mienh muoz-doic. Zorqv yie mbuo haiz qiex ndaangc. Haiz qiex nyei orqc. Haiz nyei oc, haiz nyei. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic oc, la'caux zorqv yie fin-saeng Kaeqv mbuo caux dauh dauh fin-saeng mbuo yiem naaiv. Zorqv yie ga'kaeqv mbuo oc, aengx zorqv yie naaic, aengx zorqv yie i dauh youz sen oc, liuz aengx zorqv yie fu-sux fin-saeng oc, mv nzunc benx daauh nzunc nor yie mbuo duqv buatc fu-sux fin-saeng yiem naaiv dienx taaih oc, yie mbuo zorqv yie fu-sux fin-saeng caux dauh dauh ndau mbuo duqv buangh jiex nyei wuov oc. Ok. Laengz zingh Laengz zingh dorc caux gorx mbuo muangx ndongc naaiv ndaangc mbuo haiz qiex ndaangc oc. Hitv dangh nqa'haav aengx bun dorc caux gorx mbuo manc-manc gorngv ninh mbuo nyei maengc, zingh ginx nyei maengc ndaauv nyei oc. Aengx zuqc ziangh hoc nzuonx bun Wuonh Sen oc. Wuonh Sen aac, meih nyei internet ok nyei fai? Laengz zingh oc dorc naaiv. Tov zuqc yietc zungv mienh muoz-doic muangx caux mbuo nyei guanh oc, yie nyei internet mv nangc henv. Yie ganh nor laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie duqv aav lamh hlaax nyieqc aqv, yie mv duqv cuotv dienx taaih nor yie haiz ziangx gau. Liuz aqv, yie doqc sou baac, doqc sou baac liuz yie mbuo duqv dingh horqc dorngh liuz yie yaac aengx nzuonx ndiev Naamh Bung caux nyei m'sieqv dorn caux nyei fu'jueiv. Ih jangx nzuonx ndiev Naamh Bung duqv i hnoi, nzuonx daaih mv haih haaix nor gorngv, nzuonx caux biauv nyuoz hmuangv doic haiz gengh a'hneiv gau, yaac duqv buatc mbuo nyei dorn yiem juqv hlaax nyieqc, hiuv yaac buatc ninh duqv aav lamh i hnyangx aqv. Nzuonx daaih ninh yaac haih heuc mbuo zoux die. Liuz nor yie buatc ninh tiux tiux nyei kuh mangc gau, za'gengh haiz hnyouv yaauc gau. Liuz nor ninh nyei baengc, laengz zingh Tin-Hungh, ninh nyei baengc yaac duqv yietc hlaax nyieqc, ninh mv butv baengc naaic haiz gorngv haiz lauh haic aqv. Liuz nor tov daux gaux weic jienv nyei dorn bun ninh haih hlo jienv mingh, mv butv baengc. Nor za'gengh haiz nyei hnyouv yaac haiz longx haic. Aengx ziex hnoi, guiex ziex hnoi nor yie mbuo mbenc jienv aengx cuotv wuov jiex da'nyeic se jiu-baang yietc hnoi liuz nor yie mbuo aengx cuotv Naamh Bung, aengx cuotv Baqv Bung, tov zuiz, cuotv Baqv Bung mingh saeng-feix nor yie mbuo aengx jiez gorn doqc sou. Nor se yie ganh nyei nor, se ndongc naaic nangv nyei mv baac yie yiem gu'nyuoz nor yie njiec taux naaiv nor ga'sie duqv zoux camv nyungc camv gau. Haaix nyungc yaac zoux dangh, haaix nyungc yaac buatc dangh, haaix nyungc yaac mangc dangh. Naaiv laaic bun yie, mbuo mv haih mv hiuv nyei mienh naaic bun mbuo siang gau nyungc wuov. Gengh haiz nyungc-nyungc taux yie daaih taux naaiv buatc siang haic. Nor laengz zingh oc, ih muonz za'gengh longx hnyouv mbuo aengx duqv juangc jienv oc, zipv dorc Katv, dorc Tatv caux Yonaa gorx mbuo i hmuangv. Mauv jienv gorngv gorx mbuo nyei zingh ginx za'gengh tengx duqv yie mbuo hmuangv doic, mv daan yie mbuo ganh, yaac aengx tengx duqv ziex dauh muangx mangc dienx taaih. Hnangv nor mbuo buatc mbuo nyei fin-saeng orqc, Kaeqv Fuqv fin-saeng, zuqc caux jienv mbuo yiem jienv naaiv mangc gaax, o, deix fu'jueiv dorng jaa daaih hnangv haaix nor nyungc nor, nor mbuo yietc zungv oix zuqc share bun ganh dauh maaih hnyangx-jeiv mv baac zuqc zueiz jienv muangx gaax ninh mbuo nyei hmuangv doic naaic fih hnangv mbuo nyei nyei fai, maaih haaix norm dorngx mv fih hnangv nor. O, yie nyei se ndongc naaiv hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv. Hnangv nor oc, tov juix ziangh hoc aengx nzuonx bun dorc naaiv. Laengz zingh Sen. A'hneiv haic orqc, tengx jienv Sen a'hneiv haic duqv nzuonx mingh buangh ninh nyei sieqv dorn caux fu'jueiv yiem wuov ndiev. Yie ganh nyei nor, yiem naaiv Sen Lorh nor, ok nyei, mv maaih haaix nyungc siang. Laengz zingh Tin-Hungh goux jienv, yietc hnoi yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei gong, yaac duqv Tin-Hungh dorh jienv yietc zungv se longx nyei. Aengx hnangv Sen, hnangv a'jang Sen gorngv orqc, tov mienh muoz-doic dongh bieqc daaih muangx jienv liuz, mv dungx la'kuqv share bun ganh dauh duqv haih mangc, yaac caux jienv gorngv mbuo mangc jienv fai nor, heuc ganh dauh daaih caux jienv mbuo mangc orqc, weic zuqc norm ziangh hoc orqc mbuo aengx tov dorc Tatv caux gorx Yonaa orqc bun ziangh hoc gorx caux dorc gorngv zingh ginx maengc orqc, dorc gorx mbuo nyei maengc hnangv haaix nor caux Tin-Hungh daaih liuz, bun mbuo lomh nzoih norm ziangh hoc orqc jienv haic orqc, lomh nzoih muangx yaac hnamv daaih gorngv dorc mbuo nyei zingh ginx haih dongz duqv dauh dauh nyei hnyouv lengc jeiv haic, dongh maaih jaa nyei mienh liuz kuov zaang oix dorng jaa fai maaih jienv jaa maaih hmuangv doic orqc. Hnangv naaiv nor mbuo tov ziangh hoc bun gorx Yonaa caux dorc Katv oc. Oix zorqv yie mbuo dauh dongh yiem online fai yiem naaiv orqc, yie mbuo nor, bun yie nor se siang haic nor se sin zinx nyei. Gorngv naaiv se haiz sin zinx nyei nor orqc. Gorngv taux da'yietv nor, gorngv taux yie mbuo ganh nyei zingh ginx orqc, yie mbuo gorngv yie mbuo ganh nyei yietc dauh yietc dauh nyei zingh ginx caux Ziouv Tin-Hungh liuz, aengx jiex mingh yie mbuo aengx gorngv taux gorngv yie mbuo nyei hmuangv doic orqc, mbuo yiem hmuangv doic se hnangv haaix nor haih tengx laanh tengx laanh yiem, tengx jienv jaax haih zoux fai yiem Tin-Hungh nyei jauv fai yaac aengx fu-sux nyei jauv fai hnangv nor nor, yie mbuo aengx benx da'nyeic kang hnangv naaic gorngv oc. Hnangv naaic nor, dangh mbuo muangx liuz mangc gaax mbuo maaih waac naaic fai naaiv, yie mbuo mv zeiz fin-saeng yaac mv zeiz daaih njaaux oc. Hnangv naaic nor, yie mbuo se gorngv yie mbuo nyei nza'hmien buonc, gorngv hnangv naaic nor, yie mbuo se gorngv yie mbuo nyei nza'hmien buonc, yie mbuo hnangv haaix nor haih, hnangv nor hiuv duqv Ziouv, hnangv nor fu-sux yiem haaix fai zoux deix hnyouv gong yiem haaix fai hnangv naaic hnangv nor oc. Hnangv naaic nor, yie ganh nor se yie heuc Yonaa nor nyei mbuox, mv baac yie se hiuv duqv Ziouv naaic nyei hmuangv doic jiez gorn naaic, yie mbuo domh mienh yaac sienx Ziouv aqv. Gux ong naaic yaac sienx Ziouv. Yie naaiv se benx, gorngv daaih benx da'faam wuov kang aqv. Hnangv naaic nor se yie cuotv seix daaih nor se yiem bieqc jiu-baang la'haaix zoux leiz-baaix mv baac se haih hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv-louc hnangv haaix nor se cuotv seix daaih se duqv haiz aqv, duqv hiuv. Mv baac maaih yietc norm ziangh hoc maaih norm qangx nor, yie ganh aengx ganh haih goiv hnyouv gengh hnangv gaax gorngv mbuo gengh haih สัมผัส ganh haih longc jienv nyei, gengh za'gengh ganh hiuv duqv Ziouv nyei ziangh hoc naaiv se yie dongh yie mingh doqc wuov, hnangv gaax ninh mbuo nyei, yie mbuo heuc ลาวี naaic, mv hiuv gorngv mienh waac naaic se heuc haaix nyungc orqc, wuov mbuo fu'jueiv doqc Ging-Sou yiem wuov jiu-baang wuov, fu'jueiv nyei kang, fu'jueiv doqc Ging-Sou kang. Yiem kang naaic yie mbuo maaih ziangh hoc haih gengh haih hiuv ganh haih doqc, maaih ziangh hoc doqc liuz ninh mbuo yaac njaaux yie mbuo nor, yiem naaic nor yie mbuo jiez gorn haih jiez gorn ganh haih hiuv duqv Ziouv gorngv mbuo ganh nyei ziangh maengc hnangv haaix nor. Liuz yiem naaic jiex daaih yie mbuo, yie ganh nor bun yie ganh nor yie haih aengx yiem naaic hiuv duqv Ziouv daaih liuz daux gaux zipv Ziouv benx mbuo nyei Njoux Ziouv nor, yiem naaic jiex daaih nor, yie ziouc manc-manc hiuv duqv Ziouv, aengx hoqc hiuv jienv mingh nor. Hnangv naaic nor se laengz zingh Tin-Hungh dongh aqv nyei zingh ginx hiuv duqv Ziouv nyei jauv nor, yie laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc yie nzengc camv haiz zingh ginx nor se dauh dauh zuqc diev kouv, zuqc seix, zuqc camv nyungc. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh dongh yie ganh nyei zingh ginx nor, Tin-Hungh beu jienv yie hiuv, tengx jienv yie, mv bun yie buangh zuqc haaix nyungc dongh naaiv gengh seix hnyouv nyei jauv fai oix zuqc japv camv nyungc nyei weic daaih gan Ziouv fai hnangv nor fai nor. Jiex daaih nor yie mv buangh zuqc hnangv naaic nor, yie laengz zingh Tin-Hungh, naaiv benx Tin-Hungh nyei en dongh tengx jienv yie, liuz bun yie yaac mv zuqc gengh kouv hnyouv. Yie oix sienx domh mienh yaac a'hneiv. Hnangv naaic nor se laengz zingh Tin-Hungh dongh ninh beu jienv yie, liuz dorh jienv yie, haih bun yie haih hiuv duqv Tin-Hungh nor. Mv baac yiem mbuo sienx liuz, mbuo liuz mbuo daux gaux gengh longc jienv nyei gan Ziouv Tin-Hungh nor, yiem naaic jiex daaih yie duqv maaih camv nyungc haih seix hnyouv nyei. Mv baac se nyungc-nyungc se Tin-Hungh dorh jienv bun mbuo jiex duqv yietc kang jiex yietc kang nor. Hnangv naaic nor se laengz zingh Tin-Hungh dongh yie hiuv duqv Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh yaac maaih hnangv gaax yie mbuo gorngv แผนการ yiem yie mbuo nyei maengc nor orqc. Naaic se yie hnamv gorngv Tin-Hungh se maaih nyei, liuz aengx dorh jienv yie yietc kang jiex yietc kang, mv zuqc buangh zuqc haaix nyungc seix jiex ndaangc daaih yie diex mv duqv haih tuix bouc. Hnangv naaic nor se laengz zingh Tin-Hungh dongh nyei buonc dongh yie haih hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv naaic dangh muangx sieqv dorn nyei buonc orqc, weic zuqc yie mbuo i dauh nor se piou go haic oc, gorngv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv nor orqc. Yie nor se buangh zuqc mv zuqc seix haaix nyungc, mv zuqc haaix dauh doix-dekc, mv baac sieqv dorn nor se kouv nyei. Hnangv naaic nor mbuo se muangx orqc, haih orn duqv mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, dongh ndau ih hnoi aengx maaih qangx daaih duqv taanx taux zingh ginx fai gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong yiem yie nyei maengc. Yie za'gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh yaac tov Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc orqc. Yie ganh naaiv yie cuotv seix fai yie mbuo nyei hmuangv doic naaiv mv baac mv sienx Ziouv orqc, ninh mbuo zaangc mienv, loz-hnoi ninh mbuo zaangc mienv orqc. Liuz yie benx nduqc dauh sieqv, yie benx nduqc dauh sieqv hnangv orqc. Liuz yiem yie mbuo nyei hmuangv doic naaic, haaix jangx gorngv yie naaic heuc hnangv nor mbuo mienh ndau mv sienx mienv naaic, mbuo gorngv yie wuonc qiex fai oc, a'loz zuqc mienv horngc muoqv fai zoux bun mbuo mv longx fai butv baengc fai la'haic oc. Liuz nyei ganh nyei die yaac benx ndie-sai oc. Mv baac deix baav naaic ninh benx ndie-sai mv baac ninh mv haih zorc duqv longx nzengc nyungc wuov. Liuz hnangv naaic cingx daaih hiuv gorngv benx mienv nyei gong. Liuz yie nyei maengc naaiv haaix jangx maaih yietc diuc yie ganh haiz mienv ninh hoic hoic jienv liuz yie mv maaih hatc maaz haih hingh jiex mienv yietc dang. Mienv heuc zoux haaix nyungc yaac zuqc zoux aqv. Mienv zunc mingh haaix yaac zuqc mingh wuov nyungc wuov oc. Liuz yie haiz mv nangc maaih njien-youh baengh orn oc. Liuz yiem taux 2007 wuov, dongh ndau yie bieqc domh haaix dorngx yiem laangz cuotv bieqc taux Zingh Maix doqc domh haaix dorngx wuov oc, yie maaih qangx duqv haiz kuv fienx. Haiz kuv fienx ndaangc-ndaangc naaic haiz deix baav lorqc, mv baac mv za'gengh nqaengc fai za'gengh haiz nqaengc nyei bun yie nyungc wuov oc. Yie haiz deix baav yie mbuo laangz maaih mienh sienx Yesu nyei, faix wuov zanc yie baac caux jienv ninh mbuo mingh jiu-baang la'haic nyei. Mv baac deix baav mbuo mingh jiu-baang weic zuqc ninh mbuo maaih jiex zipv fai la'haic oc, liuz mbuo oix mingh haaix jangx fu'jueiv oix mingh duqv zingh nyeic fai duqv nyanc njuov fai nor la'haic hnangv oc, mbuo mv za'gengh hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx wuov nyungc wuov. Liuz yie bieqc haaix dorngx yie baac maaih doic ndau ninh mbuo sienx Yesu nyei, mv baac ninh mbuo maaih deix baac daaih lunx haic, ninh mbuo yietc daaih mv haih za'gengh zunh kuv fienx bun mbuo nyungc wuov. Liuz taux norm ziangh hoc ninh mbuo zunh mbuo yaac daaih mv koi hnyouv fai mbuo yaac mv hiuv oc. Mv baac yie hiuv gorngv mangc nzuonx naaiv yie buatc Ziouv Tin-Hungh ganh mbenc jienv bun yie naaic haiz deix haiz deix Ziouv nyei kuv fienx nyei yiem yie nyei maengc nyei nyungc wuov. Liuz nqaengc cingx naaiv yiem 2007 wuov yie daaih doqc domh haaix dorngx yiem Zingh Maix liuz aeqv, mbuo leih biauv go leih laangz go naaic yie haiz jangx taux mbuo mienh oc, weic zuqc yie hlo yiem mienh laangz liuz yie haiz jangx taux mienh, jangx taux hmuangv doic la'haic liuz naaiv yie yiem nduov domh haaix dorngx nyei dorngx hitv wuov naaic, la'baaix hnoi fai naaic mbuo henh jienv wuov, mbuo jangx taux biauv jangx taux mienh liuz aqv, yie mbuo maaih yietc dauh doic saan mbuo oc, dongh daaih ninh mbuo zoux gong yiem dienx taaih wuov oc. Ninh mbuo yiem yie mbuo juangc jienv lunx wuov zanc yie mbuo juangc jienv zoux deix gong ndau haaix jangx gorngv taux mienh nyei waac fai la'haic nyei wuov mbuo duqv buangh yiem wuov wuic liuz aeqv, ninh mbuo m'nzunc ninh mbuo daaih Zingh Maix liuz ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo daaih Zingh Maix aqv, heuc daaih njaaux maah. Ninh mbuo gorngv, Se naaiv Zingh Maix mv baac maaih mienh nyei naaiv nyungc wuov. Liuz yie haiz a'hneiv nyei gorngv, O, naaiv Zingh Maix mv baac maaih mienh nyei naaiv nyungc wuov. Liuz yie daaih njaaux lorz ninh mbuo yiem naaic jiu-baang. Daauh nzunc daaih yie daaih taux naaic jiu-baang naaic ninh mbuo zoux leiz-baaix oc. Liuz jiu-baang daaih dongh ih zanc yie yiem mv norm jiu-baang oc, Jiem En Fin-Saeng jiu-baang oc, yiem naaiv Zingh Maix naaiv. Yie muangx haiz ninh mbuo zoux leiz-baaix naaic ninh mbuo baaux mienh nzung. Liuz yie haiz, O, naaiv naaic benx daauh nzunc ndau yie haiz benx mienh nzung ndau yie muangx liuz haiz njien-youh nyei, liuz yaac benx nzung daaih ndau yie muangx liuz yie hiuv duqv eix leiz nyei nyungc wuov. Weic zuqc mbuo mienh nyei nzung naaic benx nzung eix naaic, mbuo lunx naaic mbuo muangx mv hiuv zeiz nyei fai? Ninh mbuo heuc nzung eix oc. Eix naaic mbuo muangx mv cuotv eix leiz aqv. Mv baac mbuo mingh, yie mingh naaic jiu-baang naaic ninh mbuo baaux nyei nzung naaic yie bieqc hnyouv nyei nyungc wuov. Liuz ninh mbuo bungx nzaangc cuotv wuov, gu'nguaaic baaux nzung naaic yie buatc ninh mbuo nyei nzaangc naaic, yie haih doqc duqv cuotv deix nyei mv baac doqc cuotv mv nzengc. Weic zuqc ninh mbuo gaav jaax-taiv nyei nzaangc daaih hnangv wuov, liuz zoux bun yie, o, haiz maaih njien-youh nyei, dongh zanc haiz maaih njien-youh baengh orn nyei, haiz benx nzung ndau mbuo muangx haiz liuz mbuo hiuv duqv joux-joux nyei liuz, buatc naaic nzaangc haih doqc nyei yaac mv haih cuotv qiex duqv zuqc nyungc wuov. Liuz aeqv, ziangx zoux ziangx leiz-baaix naaic, Jiem En Fin-Saeng daaih caux yie gorngv taux gorngv se, o, naaiv daaih jiu-baang hnangv haaix nor ninh mbuo daaih gorngv waac zipv mbuo wuov oc. Liuz aeqv, maaih qangx gorngv taux naaic nzung fai nzaangc fai Ging-Sou nzaangc fai la'haic liuz aqv. Ninh gorngv naaic gaax yie haih doqc nyei, mv baac doqc mv zuqc qiex nyungc wuov, mv zuqc mbuo mienh nyei qiex. Ninh gorngv naaic gaax yie oix doqc nyei fai, gorngv oix doqc naaic ninh oix hei oix njaaux nyei oc. Hnangv naaic dongh naaic yie gorngv, o, zuqc cetv cuotv nyaanh nyei fai? Ninh gorngv mv zuqc cuotv nyaanh oc, hei njaaux naaic ninh mbuo oix yietc norm leiz-baaix naaic ninh mingh huaav nyei domh haaix dorngx lorz yie yietc nzunc liuz aeqv, mingh njaaux waac yie nor. Yie haiz a'hneiv nyei oc. Yie gorngv, o, haaix jangx mv zuqc cuotv nyaanh mv baac ninh mbuo za'gengh maaih hnyouv hnangv naaic yie jiez gorn hoqc naaic ninh mbuo fin-saeng nongc jiez gorn nongc nduov Ging-Sou nyei Tin Deic Douh oc, daaih njaaux waac yie liuz yie manc-manc jiez gorn hoqc hiuv jienv Tin-Hungh nyei jauv daaih yiem naaic. Tin-Hungh hnangv nor zeix lungh zeix ndau la'haic wuov. Liuz bun yie hnamv taux mbuo mienh nyei gouv, mbuo mienh hnangv haaix nor yiem haaix ndau daaih la'haic wuov. Liuz bun mbuo hiuv dongh ndau mbuo hiuv nyei naaic bungx gouv hnangv, mv baac naaiv naaic ninh benx zien leiz liuz aqv. Liuz ninh ninh zoux bun mbuo buatc, ninh mv zeiz gouv ndau mienh ganh hnamv cuotv daaih hnangv nyungc wuov. Liuz zoux bun yie yaac kov ndaangc jiez gorn naaiv doqc, hnamv gorngv oix doqc waac fai oix hoqc waac fai lorqc, mv baac hoqc mingh hoqc daaih maaih waac naaic taux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv gorx zoux gorx dongh 2004 hnyangx naaic lorqc, dongh ndau doqc gorx yie ziouc naaic zipv Ziouv Yesu oc, weic zuqc hiuv gorngv Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv, dongh ndau haih njoux yie yaac maaih, bun yie haih maaih hatc maaz hingh jiex mienv oc. Liuz yiem naaic daaih yie yaac mv zuqc mbouv cuotv gorngv se buangh zuqc haaix nyungc haaix nyungc mienv muoqv yie fai haaix nyungc wuov. Liuz yie naaic daaih yie yaac mv zuqc hnyangx-hnyangx zoux wuonh fai yaac mv zuqc mbouv cuotv gorngv benx haaix nyungc fai. Yie hiuv gorngv yie nyei lingh wuonh naaiv ninh mv zeiz yiem wuov mienv nyei buoz-zaangv aqv, mv baac yiem Ziouv nyei, Ziouv haaix jangx, Ziouv beu jienv yie. Mienv naaiv ninh haaix jangx zaax jienv yie gorngv zuqc mingh wuov mingh naaiv, zuqc zoux wuov zoux naaiv nyungc wuov. Liuz yie hiuv gorngv yie yiem Tin-Hungh nyei en, yiem Ziouv Yesu nyei en, yiem sienx Yesu naaiv, yie maaih qaqv hingh jiex mienv. Hnangv naaic yiem naaic yie ziouc naaic manc-manc aengx hoqc hiuv jienv, mv zeiz liemh zeih hiuv nzengc oc, mv baac daaih manc-manc hoqc hiuv jienv Ziouv camv jienv daaih liuz aqv, yiem 2008 naaic yie zuqc jiex wuom nyei leiz oc. Zungv dingc hnyouv gorngv yie oix gan Ziouv Yesu, mv gunv gorngv yie nyei hmuangv doic ninh mbuo mv gaengh sienx, mv baac yie oix gan jienv Ziouv mingh nor oc. Liuz nyei domh mienh naaic ninh mbuo a'hneiv nyei gorngv yie oix hoqc hiuv Ziouv Yesu naaic ninh mbuo mv daanh yie. Mv baac jiez gorn dongh ndau yie gorngv yie oix jiex wuom nyei leiz naaic ninh mbuo haiz mv nangc a'hneiv oc. Ninh mbuo gorngv yie benx ninh mbuo nyei sieqv naaic hnangv gorngv yie, ninh mbuo sienx haaix nyungc naaic yie horpc zuqc gan ninh mbuo sienx. Hnangv gorngv yie mv gan ninh mbuo sienx naaic weic zuqc yie mv ganh daan yunh hnangv naaiv gorngv gorqv-kaeqv mv luonc horngh nor fai. Nyungc wuov, liuz zoux bun yie hnyouv mun gorx, liuz dongh norm qangx naaic yie borngz gorx, liuz hnangv haaix nor mv oix bun domh mienh ndortv hnyouv yie wuov nyungc wuov, weic zuqc jiex ndaangc naaic yie, jiex ndaangc naaic ninh mbuo heuc yie zoux haaix nyungc yie ei ninh mbuo nzengc mv zeiz, mv baac dongh norm qangx naaic yie ganh aqv zuqc zoux yie ganh nyei, yie ganh aqv zuqc ตัดสินใจ naaic, yie ganh zuqc dingc, yie dingc gorngv yie oix hnangv haaix nor ginv haaix nyungc haaix nyungc wuov. Liuz nzunc benx domh nzunc daaih ndau hnyouv mun gorx, gorngv ninh mbuo hnangv nor gorngv naaic, mbuo haiz haaix jangx ninh japv mbuo nyei hnyouv gorx wuov. Mv baac yietc diuc yie hiuv gorngv, se gorngv yie oix zoux bun nyei domh mienh horpc hnyouv, liuz aeqv, yie guangc sienx fim fai naaic, hnangv nor nyungc naaic, yie nyei hmuangv doic hnangv nor haih maaih qangx duqv haiz zien leiz nyungc wuov. Mv baac se gorngv yietc hnoi ninh mbuo zoux bun ninh mbuo hnyouv mun, ninh mbuo mv horpc hnyouv yie, mv baac se gorngv yie za'gengh sienx dingc nor, maaih yietc hnoi ninh mbuo haih buatc gorngv, o, yie ginv za'gengh benx zien naaic, hnangv naaic yie za'naaic hnyouv mun nyei, mv baac yie haiz aqv zuqc, yie haiz laengz zingh Tin-Hungh ninh beu jienv bun yie, bun yie mv hnyouv mau jiex ndaangc liuz aqv. Zuqc se gan longx ninh nyungc wuov liuz, yie aengx doqc ziangx sou liuz, yie yaac daux gaux yiem Zingh Maix gorngv yie oix zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong fai tov Tin-Hungh ganh mbenc yie nyei maengc la'haaix oc. Liuz yie doqc ziangx sou liuz Tin-Hungh yaac mbenc duqv yie maaih qangx duqv zoux gong yiem Zingh Maix, zuqc se yiem naaiv jiu-baang juangc jienv caux Jiem In fin-saeng mbuo manc-manc njaaux jienv yie mingh, dorh jienv yie fu-sux la'haaix yiem naaic jiu-baang la'haaix. Liuz yie mbuo i hmuangv yaac yiem naaic jiu-baang buangh oc, weic zuqc yie mbuo juangc jienv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong yiem jiu-baang fai nyungc haaix, yie mbuo mienh lunx mienh daaih juangc jienv liuz, yie mbuo i dauh yiem naaic jiu-baang buangh daaih liuz aqv, doqc ziangx sou duqv gong zoux jienv liuz, yie mbuo dorng jaa yaac daaih yiem naaic i dauh daaih manc-manc hlo jienv benx doic yaac, kuov ndaangc jiez gorn benx doic, mv baac ih zanc benx cai-doix aengx juangc jienv fu-sux taux ih zanc. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz nor dangh hnangv daaih borqv jienv deix ninh mbuo, ih zanc naaiv ninh mbuo hiuv duqv Ziouv oc, ninh mbuo ih hnoi hiuv duqv Ziouv nor hnangv daaih dangh borqv jienv deix ninh mbuo, ninh mbuo benx ndau wuov jiu-baang nyei qaqv yaac mv daan goux gunv jiu-baang yaac aengx cuotv wuov naaiv mingh zoux Ziouv nyei gong. Ninh naaiv Paan aac, meih yiem jiu-baang meih zoux deix haaix nyungc gong, benx haaix nyungc gong benx nyei buonc yiem wuov jiu-baang fai? Yie nor, dongh jiex daaih wuov nor, mienh nyei waac naaic hienx hnyouv baeqc aqv. Benx tengx wuov jiu-baang gong-mienh aeqv, jiex daaih liuz mv baac nor, ih hnyangx nor, jiex daaih hnyangx, wuov hnyangx wuov yie se tov cuotv aeqv, cuotv gunv gong aqv. Liuz weic zuqc maaih deix yie ganh daux gaux gorngv liuz, yie ganh plan, mbenc, yie ganh mbenc gorngv yie oix nongc ziangh hoc mingh horqc deix Ging-Sou. Hnangv naaic nor yie tov cuotv wuov ninh mbuo nyei jiu-baang bieiv aeqv, cuotv wuov jiu-baang bieiv liuz daaih duqv yietc hnyangx aqv. Liuz nor yie maaih buonc yiem jiu-baang nor se dorh wuov ninh mbuo caux ninh mbuo fu-sux wuov deix wuov mborqv nzox la'haaix zoux, dorh jiu-baang nyei zoux leiz-baaix wuov aeqv, maaih buonc yiem naaic nor. Ih zanc nor maaih buonc tengx ninh mbuo zoux leiz-baaix wuov kang. Liuz yie mbuo i dauh yiem jiu-baang nor se tengx jiu-baang nyei gong hnangv naaic. Yie yiem jiu-baang naaic, yie bun yie nyei jangc dorn benx ndau yie mv gaengh dorng jaa, yie zoux jiex hnangv mbuo jiu-baang mienh mv camv, mienh lunx camv nor, yie mbuo benx deix jiu-baang nyei bieiv orqc. Mv baac yiem yie dorng jaa daaih nor, yie bun yie jangc dorn zoux bieiv. Liuz naaiv hnangv naaic yie dengv ninh hnangv. Liuz gorngv taux jiu-baang nyei gong naaiv, yie mbuo i hmuangv naaiv daaih haaix dauh heuc yie mbuo tengx duqv taux, yie mbuo yaac hei tengx nyei orqc. Mv gunv gorngv mv maaih gorngv benx haaix nyungc, mv baac ninh mbuo heuc duqv taux yie mbuo, yie mbuo yaac maaih hnyouv tengx nyei. Liuz yie ganh naaiv yiem jiu-baang naaiv yie tengx dorh nzung zoux leiz-baaix la'haaix orqc. Zoux doic, mbienx doic la'haaix. Yie buatc zoux gauh camv naaic niaa. Yie buatc wuov haaix zanc mingh taux lungh aanx zoux baac leiz-baaix naaiv duqv hnaangx nyanc nyei niaa. Naaic se hnangv gaax gorngv naaic ninh muonc jiex ndaangc aqv, hnangv gorngv aqv deix. Yie mbuo maaih tengx mbenc lai-hnaangx la'haaix fai goux ndau ga'naaiv longc nyei ga'naaiv la'haaix hnangv naaic tengx dauh dauh tengx jienv nyei. Laengz zingh Ziouv. Yie mbuo hoqc hiuv liuz aengx zoux jienv mingh hnangv naaic. Gorngv benx gong-muonc gong-cou nduqc i dauh yaac zoux. Yie mbuo zoux baac leiz-baaix njiec ga'ndiev daaih maaih hnaangx nyanc, mv zuqc mbenc njiec daaih zungv maaih hnaangx don jienv wuov dieh. Mienh muoz naaic mv zeiz hungh hec, se gorngv hec mingh zoux, haiz kouv gorngv mv haih zoux, daaih zoux deix mienh mv nyanc nyei fai. Mv norm jiu-baang haih maaih hnangv naaic nor, mv baac yie mbuo nyei zingh maaiz jiu-baang maaih hnangv naaic nor, mv baac yie mbuo Janx-Taiv jiu-baang norm-norm baav naaic maaih hnangv naaic nor. Weic zuqc zoux baac leiz-baaix juangc jienv nyanc hnaangx. Weic zuqc juangc jienv nyanc hnaangx ziangh hoc naaic benx ziangh hoc longx haic, duqv zueiz jienv gorngv waac nziaauc doic la'haaix. Weic zuqc wuov fu-sux Ziouv ziangh hoc meih zueiz jienv sekv-sekv, yie zueiz jienv sekv-sekv, mv maaih qangx gorngv waac. Yietv njiec daaih yaac gorngv i cin jauv waac mingh mi'aqv fai. Yietv nyanc hnaangx nor maaih norm ziangh hoc yie wuov jiu tong gorngv waac la'haaix, bun jiu-baang hnangv gorngv nor waac duqv maaih meih bieqc hnyouv yie, yie bieqc hnyouv meih, meih yaac muangx deix nyei, ndau wuov zingh ginx yie muangx deix meih zingh ginx, yietc norm leiz-baaix meih zueiz hnyouv la'haaix. Hnangv mbuo naaiv nor, hnangv nor gorngv naaic bun mbuo zuoqc doic, bun mbuo zuoqc doic. Nor buatc ninh mbuo i hmuangv nor za'gengh mienh zuoqc ninh mbuo camv nyei, mv baac ninh mbuo yaac zuoqc mienh camv nyei lorqc. Gorngv benx mbuo yietv mingh jiu-baang nor maaih dauh i dauh da'haaix nor zuoqc mienh henv nyei nor, za'gengh benx qaqv longx nyei wuov jiu-baang aqv. Za'gengh laengz zingh paan mbuo i hmuangv. Liuz nor hnangv daaih mbuo mv daaih nyei jiu-baang hnangv, jiex daaih nor mbuo cuotv guoqv zoux jienv gong camv nyei, mbuo mingh jiex norm guoqv mienh hnangv mingh zoux deix haaix nyungc fai gorngv deix bun mbuo muangx maah. Laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo naaiv i dauh nor se gorngv taux yie mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, yie mbuo ganh i dauh gorngv daaih naaiv ndaauv nyei horc gorngv taux yie mbuo jiez gorn dorng jaa nyei ziangh hoc fai nor, yie mbuo liuz longc ziangh hoc camv nyei daux gaux liuz, naaiv gorngv nzuonx da'nqaang deix dien oc, gorngv taux mbuo hnangv nor haih tengx jienv i dauh yaac hnangv gaax maaih diuc hnyouv mingh fu-sux la'haaix zoux dongh diuc hnyouv fai nor. Yie mbuo kov naaic yie mbuo dorng jaa yie mbuo longc ziangh hoc lauh nyei weic zuqc yie mbuo i dauh se yie mbuo benx yietc, yie mbuo doic mienh lunx doic yie mbuo jiu-baang nor camv dauh nyei nor, mv baac yie mbuo ganh yaac i dauh yaac benx yiem naaic gu'nyuoz mbu'ndongx nor. Yie mbuo i dauh gorngv, yie mbuo gorngv taux yie mbuo oix gorngv waac jaax fai nor, yie mbuo haih longc ziangh hoc camv nyei daux gaux weic zuqc mbuo yaac benx doic daaih nor yaac fatv jaax nyei. Mbuo benx doic nyei ziangh hoc caux mbuo benx gorngv waac mienh nyei ziangh hoc yaac mv fih hnangv yietc deix aqv nor, tiuv camv haic aqv. Hnangv naaic nor yie mbuo longc ziangh hoc daux gaux taux gorngv meih nyei เป้าหมาย, meih nyei mbaeqc, dauh nyei mouz deic fai hnangv haaix nor. Hnangv naaic nor mbuo se mangc gaax mbuo mouz deic naaic se doix jaax nyei fai. Hnangv naaic nor gorngv taux mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei mouz deic mbuo oix wuov ndaangc mingh, mbuo hnangv nor haaix nor haih, yie mbuo nzengc camv nor yie mbuo gorngv taux yaac mv tov zuiz gorngv, gorngv liuz haiz hnangv gaax gorngv yie mbuo ceng ganh, tov mbuox guangc yie mbuo zuiz. Yie mbuo gorngv taux yie mbuo dorng jaa liuz yie mbuo, meih fu-sux nyei fai, yie fu-sux nyei fai, hnangv naaic nor yie mbuo kov jiez gorn gorngv waac, yie mbuo gorngv deix jauv nyei hnangv naaic nor, se laengz zingh Ziouv dongh mbuo yietc lorz buatc dongh ndau mienh dongh ndau mbuo eix duqv zuqc nyei, yaac aengx maaih mouz deic hnangv deix jaax nyei hnangv naaic nor, nziex gorngv hnangv nzengc fai mv hnangv nzengc, mv baac se daaih dongh wuov diuh jauv mingh hnangv naaic nor. Laengz zingh Ziouv dongh yie mbuo yiem naaic mv baac daux gaux camv nyei liuz nor, hnangv naaic nor yie mbuo dorng jienv jaa nor se yie mbuo longc ziangh hoc hnangv gaax bapc naaic nor, tiuv fai hnangv nor goiv aeqv, goiv manc-manc hoqc hiuv, hoqc hiuv doic nor, liuz yietc caamx nor, mv baac yietc caamx nor mv baac se maaih 2 hnyangx nyei, 2 hnyangx nyei gu'nyuoz orqc. Liuz hnangv naaic nor se yie mbuo yaac se gorngv hnangv naaic nor yie mbuo jiez gorn cuotv ga'nyiec hnangv naaic nor, yiem jiu-baang mbuo hoqc hiuv fu-sux hnangv haaix nor liuz, hnangv naaic nor yie mbuo gorngv yie mbuo mbenc daaih nor, yie mbuo oix mbenc yie mbuo nyei i dauh nyei maengc daaih hnangv gaax mbenc daaih bun ninh puix nyei duqv mbuo duqv cuotv ga'nyiec mingh mangc mbuo nyei mienh muoz-doic dongh ndau benx mienh sienx Ziouv yiem ga'nyiec guoqv fai mbuo duqv mingh. Yie mbuo nor se gorngv yie mbuo mingh buatc liuz yie mbuo haih daux gaux weic liuz yaac aengx orn yie mbuo hnyouv camv haic, bun yie mbuo nzuonx daaih hnangv haaix nor aengx jorm hnyouv nyei aengx fu-sux yiem jiu-baang jienv mingh hnangv naaic nor se laengz zingh Ziouv gorngv yie mbuo duqv mingh taux camv norm dorngx nyei daauh nzunc nor se yie mbuo mingh mangc mingh hoqc hiuv liuz nor, yie mbuo nzuonx daaih nqa'haav nzunc. Laengz zingh Ziouv dongh yie mbuo bieqc jienv ceix ndaic nzuonx nyei ziangh hoc yie mbuo zungv aengx hnamv jienv gorngv mbenc jienv gorngv da'nyeic nzunc mbuo aengx mingh taux haaix norm jiu-baang fai hnangv haaix nor taux haaix norm jiu-baang nor. Hnangv naaic nor se laengz zingh Ziouv dongh bun yie mbuo haih maaic hnyouv hnangv naaic liuz nor, yie mbuo i dauh mv haih mingh mv haih tengx haaix nyungc mv baac se mingh haih ganh duqv hoqc hiuv liuz gorngv, hiuv gorngv mbuo cuotv mingh naaic cuotv mingh weic haaix nyungc. Hnangv naaic nor se weic mbuo i dauh nor weic fu-sux Ziouv, weic hoqc hiuv, haih bun mbuo hlo faaux aengx orn mbuo hnyouv dongh ndau mbuo yiem yietc norm yietc norm jiu-baang fai yietc norm guoqv nyei mienh muoz-doic haih, mv zeiz gorngv njaaux, mv baac se orn hnyouv nor mbuo haih tengx jienv jaax mbienx doic, laanh benx laanh nyei doic hnangv nor haih jorm hnyouv nyei yiem Ziouv Tin-Hungh nyei gu'nyuoz hnangv naaic nor. Mienh muoz muangx daaih naaiv, gorngv daaih naaiv yie mbuo i dauh naaic mv baac hnangv a'jang ninh gorngv yie mbuo jiez gorn naaic benx doic, yie mbuo dorng jaa daaih yie mbuo mv baac mv dunh yunh nzoih nzengc orqc. Yie mbuo i dauh naaic borngz jaax nyei orqc. Nzunc-nzunc yie mbuo haaix jangx mbuo zuqc hoqc hiuv laanh, laanh hoqc hiuv laanh naaic, i hmuangv naaic mv hnangv zoux doic wuov. Mbuo zuqc maaih caangh laangh waac fai mbuo maaih zuqc nyungc haic naaic, mbuo zuqc lomh nzoih. Maaih deix baav kungx borngz jaax hnangv ndaangc wuov nzunc naaiv Sen aac, gorngv meih dorng jaa 3 hnyangx hnangv meih mv dungx nduov oc. Yie mbuo maaih nyei oc, yie mbuo borngz jaax ndaangc mv baac hoqc hiuv jienv daaih liuz yie mbuo bangc Tin-Hungh, hiuv gorngv Tin-Hungh nyei en yaac beu jienv yie mbuo liuz, bun yie mbuo zuotc horpc zuqc i dauh tengx jienv jaax borngz wuov nyungc wuov. Kov ndaangc naaiv jiez gorn naaic borngz jaax nyei oc, mv baac fu-sux jienv Ziouv mingh naaiv hoqc hiuv gorngv zuqc juangc jienv jaax borngz hnangv nor, haih zoux duqv Ziouv nyei gong mingh hnangv naaic oc. Liuz yie mbuo mingh mbu'ziex nzunc yie mbuo cuotv mingh naaic deix baav yie mbuo mv zeiz zoux fin-saeng nyei gong oc. Yie mbuo haaix jangx mingh benx mbienx fin-saeng nyei doic fai mingh tengx deix fin-saeng mbuo benx buoz-zaux fai tengx ninh mbuo mbienx doic fai orn hnyouv fai haaix nor la'haic hnangv oc. Yie mbuo nyei gong, yie mbuo i hmuangv nyei gong naaiv yie mbuo yietc daaih haiz hnangv nor. Yie mbuo mv haih gorngv benx fin-saeng mv baac benx mbienx jiu-baang doic fai orn jiu-baang doic nyei hnyouv haaix jangx benx youz, benx youz, benx muoc, benx nziex, benx haaix nor, benx gorx youz fai hnangv nor, yie mbuo nyei buonc yie mbuo hnangv nor gorx haiz, gorx guenx, gorx haih hnangv nor. Mv hnangv gorngv oix zuqc mbenc jienv Ging-Sou, oix zuqc hnangv haaix nor gorngv naaiv haiz sin zinx haic. Bun yie mbuo nor, yie mbuo zuqc hoqc hiuv camv nyei yaac hnangv gaax hoqc, hnangv gaax เรียนจากเขา aqv, hnangv nor gorngv zuotc mienh, zuotc aeqv. Yie mbuo nor zungv oix zuqc zuotc mbuox m'bung fin-saeng. Yie mbuo nzuonx daaih yie mbuo longc ziangh hoc camv nyei bun yie mbuo ganh mingh laaix haiz nzuonx daaih bun yie mbuo hiuv gorngv yie mbuo mau haaix nyungc. Liuz yie mbuo yaac hoqc jienv nyei. Yie mbuo nor gengh za'gengh waac nyei jauv caux nzaangc nyei jauv bun yie mbuo ga'sie gengh gorngv mau haic bun yie mbuo nor, yie mbuo yaac nzuonx daaih yaac hiuv gorngv oix zuqc hoqc camv nyei nor hnangv nor nor. Gorngv jangx taux yie mbuo nor daux gaux weic maah, yie mbuo haih hoqc duqv hiuv liuz mbuo haih hnangv nor haih tengx laanh zuangx jienv. Yie mbuo nor a'hneiv nyei gorngv taux fu-sux fai tengx jienv yaac mbenc jienv ziangh hoc nor, a'hneiv nyei. Liuz aengx haaix dauh haiz yie mbuo gorngv liuz naaiv deix baav haiz gorngv, o, yie ganh mv baac haiz mv nangc haih fai hngongx haic fai naaiv, mv zuqc mangc piex ganh, yie mbuo mv baac hoqc jienv nyei, liuz yie mbuo yaac mbienx jienv mbuo hoqc nyei nyungc wuov oc. Ndau wuov gorngv taux deix maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv fai, ganh maaih fu'jueiv fai? Yie mbuo i dauh, yie mbuo mbenc haaix deix yie mbuo funx jienv gorngv hnangv gaax yie mbuo gorngv, o, mbuo maaih fu'jueiv siepv haic, nziex dangh nziex mienh nziex gamh nziex, mienh laaic gorngv mbuo nziex dorngc liuz cingx daaih dorng jaa fai nor, yie mbuo mv oix mienh hnangv naaic laaic. Yie mbuo ziouc gorngv, hnangv naaic se bun ninh jiex i buo hlaax liuz mbuo cingx daaih hnangv gaax aengx mbenc maaih fu'jueiv maah nor nyei. Mv baac mouz deic naaiv dorng jaa weic oix maaih fu'jueiv oc. Liuz mv baac jiex daaih duqv 10 hnyangx aqv, maaih mv gaengh maaih oc, tov daux gaux. Yie ganh naaiv yie oix nyei, yie oix mbenc nyei, mv baac mbenc jienv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei en hnangv naaic nor. Maaih ganh haaix zanc Ziouv mbenc bun, yie mbuo a'hneiv nyei. Yie mbuo zungv mbenc jienv fu'jueiv nyei, mbuox camv norm mbuox nyei, mv baac ninh daaih mv gaengh daaih nyei, mv baac yie mbuo zuov jienv Tin-Hungh ziangh hoc oc. Yie mbuo mbenc jienv mbuox nyei, mv baac nziex gorngv janv nor nziex fu'jueiv haiz liuz mbuox mv eix fai nor. Mv baac se kuh muangx nyei, mv baac mbenc jienv nyei hnangv naaic nor. Laengz zingh. Yie mbuo ganh nor, laengz zingh Tin-Hungh hnamv daaih nziex Tin-Hungh nyei za'eix bun yie mbuo mv gaengh maaih fu'jueiv fai nor, yaac yie mbuo yaac haiz ganh yaac haiz, yie dauh yaac haiz sung-sung nyei nor. Hnangv naaic nor se hungh hec duqv nyei caux fu-sux nyei jauv fai mv gunv gorngv yiem naaiv Taiv-Guoqv fai yiem ga'nyiec yie mbuo maaih ziangh hoc fai maaih ziangh hoc yie mbuo duqv juangc, maaih qangx duqv juangc jienv camv dauh fu-sux nor, yie mbuo laengz zingh Ziouv dongh ninh mbuo yaac buatc taux heuc taux yie mbuo a'hneiv nyei. Hnangv naaic nor se laengz zingh Ziouv dongh norm dorngx nor yietc diuc yie mv baac hnamv gorngv nziex maaih deix baav mbuo nyei aapv eix mbuo oix nyei, oix maaih nyei, mv baac Tin-Hungh nziex buatc gorngv mbuo nziex haih maaih daaih bun mbuo hnangv gaax bungx ndortv Tin-Hungh nyei gong fai hnangv naaic nor. Yie mv zeiz gorngv dauh dauh maaih liuz bungx ndortv oc, mv baac yie gorngv taux yie mbuo ganh nza'hmien hnangv naaic. Laengz zingh Ziouv. Maaih deix haaix dauh maaih waac naaic fai? Mangc gaax. Mv longc nzaeng oc. Fin-saeng mbuo gorngv mv longc nzaeng fai, yie haiz dorc gorngv, dorc tatv gorngv wuov joux waac, mbuo maaih qangx, hnangv haaix nor, maaih jaax borngz nyei liuz se daaih hiuv duqv mbuo aengx juangc jienv borngz. Norm qangx naaiv yie haiz za'gengh zien, se gorngv yie mv hiuv duqv gorngv yietc norm hmuangv doic se gorngv yaac jaax mv nzaeng, mv maaih joux waac nor mv hiuv duqv hnangv haaix nor laanh bieqc hnyouv laanh nyungc waac. Liuz aac, yie haiz joux waac naaiv zoux bun yie mbuo ganh, yie ganh nor, yie mbuo maaih camv nyungc daaih, o, hnangv naaiv liuz se daaih bieqc hnyouv orqc, ninh laaic ninh hnangv laaic. Ninh nor mbuo yaac hnangv naaiv liuz nor ninh yaac gorngv, yie duqv nzunc jiex ninh, yie hiuv duqv meih hnangv nor. Mbuo yaac liuz nor, yie gengh oix joux waac orqc, mbuo maaih qangx laanh borngz jaax nyei liuz dangh mbuo aengx juangc jienv borngz. Juangc jienv borngz wuov nor se taux norm qangx i hmuangv bieqc hnyouv, laanh bieqc hnyouv laanh mi'aqv nyungc wuov. Yie oix mauv jienv mingh taux norm juangc jienv borngz hnangv. Yie oix zungv i dauh tengx i dauh borngz laaix oix siepv deix mingh oc. Yie oix taux i dauh juangc jienv borngz wuov norm wuov. Zeiz nyei mbuo, zeiz nyei mbuo, mbuo mv eix lorqc, i dauh borngz jaax naaic, mv baac gorngv taux wuov mbuo juangc jienv borngz wuov norm ziangh hoc ninh gauh maaih mueiz weic zuqc mbuo juangc jienv borngz naaic mbuo borngz ga'nyiec nyei orqc. Mv baac gorngv mbuo i dauh borngz gu'nyuoz nyei naaic, mbuo zungv zoux bun Tin-Hungh, hnangv gaax zoux bun Tin-Hungh ndortv ผิดหวัง aqv. ผิดหวัง ni อะไร ndortv hnyouv fai ผิดหวัง joux waac nor orqc. Weic zuqc mbuo nyei hmuangv doic naaic se Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo liuz nor, gaanv jiex jienv, gaanv jiex norm dorngx borngz i dauh naaic, jiex mingh taux juangc jienv borngz nor, taux naaic nor mbuo gengh kouv nyei mv baac yaac hnangv gaax maaih njien-youh nyei nyungc aqv orqc. Yie mbuo mv baac gorngv ih zanc nor se mv zeiz yie mbuo mv baac juangc jienv borngz hnangv oc. Yie mbuo laanh borngz laanh mv baac caux maaih nyei mv baac se zoqc njiec camv haic aqv. Naaic nor laengz zingh. Yie mbuo laanh borngz laanh naaic yie mbuo haaix jangx deix baav weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv doic, weic zuqc dongh daaih mbuo haaix jangx dorng jaa naaic mbuo daaih laanh hoqc hiuv laanh zeiz nyei fai yietc dauh yiem yietc norm biauv daaih liuz mbuo daaih gapv juangc yietc norm biauv naaic mbuo daaih mv haih nyungc-nyungc dongh hnyouv nzengc fai bieqc hnyouv nzengc wuov nyungc waac liuz, meih maaih meih nyei hnamv, yie maaih nyei hnamv liuz, deix baav mbuo oix zuqc longc ziangh hoc nyei, dongh ndau longc ziangh hoc hitv naaic mbuo cingx daaih borngz deix jaax wuov, mv zeiz gorngv mborqv jaax lorqc, mv baac mbuo borngz deix haaix jangx mbuo ganh nyei aapv eix fai haaix nor la'haic waac liuz mbuo borngz deix mbuo maaih nzaeng waac fai maaih butv qiex maaih mv bieqc hnyouv fai nyungc orqc. Mv baac nzunc-nzunc ndau mbuo borngz jaax naaic bun mbuo mv zeiz borngz weic bun mbuo suei fai hingh orqc, mv baac borngz weic bun mbuo aengx hoqc hiuv jienv faaux wuov nyungc waac liuz bun yiem yie mbuo ganh yie mbuo hoqc hiuv gorngv yie mbuo maaih ziangh hoc borngz zanc mv baac oix zuqc bun Ziouv Yesu benx mba'ndongx wuov dauh waac. Se gorngv hnangv gorngv mbuo mangc mbuo ganh fai mangc ninh hnangv fai naaiv mbuo haiz nzunc baav naaic mbuo ndortv hnyouv go haic orqc. Mv baac nzunc-nzunc ndau mbuo borngz jaax mv baac mbuo daaih oix zuqc laanh, meih ganh oix zuqc daux gaux meih nyei, yie ganh zuqc daux gaux nyei liuz nqa'haav naaic mv zeiz gorngv yie oix ei meih fai yie oix ei yie ganh, mv baac mbuo ganh hnamv mangc gaax Tin-Hungh nyei za'eix weic mbuo i dauh naaic haaix nyungc nyungc waac. Ninh oix zuqc maaih mba'ndongx dauh mienh daaih ndau bun mbuo oix zuqc ยอมจำนน naaic nor gorngv hnangv gorqv-kaeqv. Deix baav mbuo mv oix nyiemc bun mbuo nyei m'jangc fai m'sieqv aqc duqv gorx nyungc waac, mv baac Ziouv Yesu naaic benx nduqc dauh ndau mbuo zuqc nyiemc njiec wuov. Mv gunv gorngv mbuo zuqc fai mbuo dorngc, mv baac gorngv mbuo nyiemc yiem Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ninh haih caeqv mbuo nyei. Hnangv naaic nor mbuo manc-manc hoqc hiuv jienv mingh naaic, mbuo cingx daaih hoqc hiuv i dauh juangc jienv borngz aqv nyungc wuov. Hnangv nor, yie mbuo naaic hnamv cuotv dorng jaa daaih siang, maaih qaqv henv ninh, aa loc, aa loc, aa loc, borngz. Ih hnoi nor qaqv, mv maaih qaqv ninh nor i dauh dengv jienv borngz. Yie mbuo gorngv daaih nor se mv zeiz gorngv benx waac-njaaux, yie mbuo gorngv taux yie mbuo nyei jiex daaih nyei zingh ginx gorngv mangc gaax mbuo haih longc duqv nor longc. Zuqc yie mbuo gorngv yie mbuo maaih waac nzaeng fai ninh mbuo gorngv nor hnangv gaax ไม่เห็นต่าง nor, mv dongh diuc buatc, buatc mv dongh diuc fai nor, yie mbuo maaih waac zuqc nzaeng fai nor, yietc diuc nor bun yie mbuo, yie mbuo ganh i dauh naaiv mbuo se gorngv naaic gaax gorngv, dongh yie zoux fai yie hnamv nyei sic naaic Tin-Hungh horpc hnyouv nyei fai? Hnangv naaic nor, ninh yaac fih hnangv nyei, hnangv naaic naaic ninh ganh nyei gu'nyuoz ndo ndo nyei yiem hnyouv ninh hnangv nor hnamv. Hnangv naaic nor, mbuo mv zuqc nzaeng. Hnangv naaic nor, gorngv meih zoux horpc Tin-Hungh, ninh yaac zoux horpc Tin-Hungh, hnangv naaic mbuo i dauh horpc aqv. Hnangv naaic, naaiv yie mv zeiz njaaux orqc, naaiv yie mbuo gorngv taux yie mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz yie mbuo hnangv haaix nor longc hnangv naaic. Yie mbuo naaiv gorngv doic nitv fatv yie mbuo naaiv, ninh mbuo hiuv duqv deix yie mbuo naaiv, yie mbuo yaac za'gengh deix baav yie mbuo maaih waac nzaeng fai waac dau la'haaix naaic, yie mbuo yaac za'gengh doix jienv yie mbuo doic nitv wuov deix naaic, ninh mbuo mv baac buatc yie mbuo maengc mv baac daaih manc-manc hoqc hiuv nyei. Ninh mbuo mv baac daaih tengx jienv yie mbuo la'haaix nyei, daux gaux weic yie mbuo fai tengx jienv yie mbuo hlo jienv faaux nyungc wuov. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh daaih Tin-Hungh mbenc mienh bieqc yie mbuo nyei maengc naaic benx maaih eix leiz nyei, maaih benx fuqv nyei yiem bun yie mbuo i hmuangv oc. Guei Sen fin-saeng fai, Fu fin-saeng fai, maaih deix waac naaic fai, naaic deix nyungc fai oc. Yie naaic dorc Kaeqv se dongh wuov, weic haaix diuc dorc ngaengc jienv aa die maa mbuo liuz mingh sienx Ziouv nor? Weic zuqc ninh mbuo mv bieqc hnyouv Ziouv nyei kuv fienx oc. Liuz aeqv, mbuo yaac mv haih gorngv mv haih guangc mbuo nyei waac, weic zuqc ninh mbuo mv gaengh bieqc hnyouv nyei. Mv baac dongh ndau yie bieqc hnyouv liuz, yie hiuv gorngv, ov, ninh za'gengh benx zien liuz, yie mv haih, ninh za'gengh benx zien nyei kuv fienx aqv. Liuz hnangv naaic, yie mv haih guangc mingh zipv jaav nyei nyungc waac. Liuz weic zuqc yie buangh ninh zien nyei, ninh za'gengh maaih jaax-zinh, maaih jaax-zinh za'gengh zien nyei, maaih eix leiz gorx bun yie nyungc waac. Liuz hnangv naaic, yie mv haih guangc mingh. Se gorngv yie guangc mingh naaic, yie ganh duqv nzioux, weic zuqc yie sienx zeiv yie duqv nzioux nyei. Mv baac hnangv naaic, hnangv gorngv yie guangc weic oix bun yie die mbuo nyei hmuangv doic mbuo, ninh mbuo a'hneiv yie hnangv nyungc naaic, hnangv naaic hnangv nor maaih qangx bun mbuo haih duqv taux Ziouv nyei kuv fienx, bun Ziouv a'hneiv ninh mbuo nyungc waac. Hnangv naaic yie diev jienv liuz yie sienx gorngv Ziouv aengx haih longc zien leiz naaic daaih goiv ninh mbuo nzuonx nqa'haav hingv hnangv nor. Yie maaih lamh hnamv gorngv dongh zanc ninh mbuo mv gaengh bieqc hnyouv, mv baac maaih hnoi ninh mbuo haih bieqc hnyouv. Hnangv naaic yie dangh baav hnangv dongh ndau ninh mbuo haih mv buangv hnyouv yie nyungc waac. Mv baac se gorngv yie za'gengh se zouv wuonv nyei yiem sienx fim, maaih hnoi ninh mbuo buatc njang, yie zuqc wuonv jienv ziux njang wuov. Se gorngv yie souv jienv ziux njang wuov nor haih buatc njang nyungc wuov. Hnangv naaic yie cingx daaih ngaengc jienv. Laengz zingh oc, laengz zingh dorc. Tov juix ziangh hoc bun ganh dauh. Laengz zingh. Yie muangx Yonaa gorx mbuo hmuangv doic, meih mbuo gorngv nyei zingh ginx jiex daaih nor, yie maiv maaih waac naaic lorqc, mv baac yie haiz tengx duqv yie nyei. Yie buatc muangx Yonaa gorx ninh gorngv jiex daaih nyei wuov zingh ginx nor, zungv buangh Ziouv laaix duqv ganh buangh Ziouv, zien-zien nyei buangh Ziouv wuov, zieqv duqv Ziouv wuov, za'gengh nziouv nyei orqc, buangh Ziouv nziouv nyei. Liuz aengx muangx taux dongh wuov dorc Taetv orqc, dorc Taetv nyei zingh ginx, yie za'gengh buatc za'gengh hnaangx dauh. Muangx dorc nyei zingh ginx liuz, yie jangx taux yietc dauh nyei doic, jiex benx wuov Janx-Gau. Ninh yaac fih hnangv dorc laic nor, ninh nyei biauv laic, ninh yaac fih hnangv nyei, ninh ganh sienx Ziouv mv baac zungv buangh zuqc dongh wuov ninh nyei die ninh nyei maa mbuo zoux bun ninh yaac aqc deix nyei. Oix zaangv sienx fim nor yaac za'gengh haiz aqc. Liuz yie muangx haiz dorc nyei zingh ginx yaac fih hnangv hnangv laaic nor liuz, yaac haiz tengx duqv yie ganh. Weic zuqc maaih deix baav ziangh hoc laaix mbuo sienx Ziouv mv baac mbuo maaih deix mbuo ndaam mengh sienx Ziouv hnangv. Weic zuqc mbuo gan jienv die maa, die maa dorh mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo ganh nyei nza'hmien buonc laaix mbuo maiv gaengh zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh, maiv gaengh zieqv duqv Ziouv Yesu laaix se dongh haaix dauh wuov. Liuz buatc dorc nyei zingh ginx, muangx haiz dorc nyei zingh ginx jiex daaih za'gengh haiz tengx duqv yie ganh camv nyei. Weic zuqc yietc laanh mienh laaix mbuo zien-zien zieqv duqv Ziouv nor, mbuo maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc aqc fai, liuz mbuo yaac haih jiex duqv mingh wuov. Hnangv Ziouv gorngv ninh maiv bun haaix nyungc daaih ba'laqc aqc jiex ndaangc, ba'laqc gauh aqc jiex ndaangc mbuo nyei qaqv wuov. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc, laengz zingh gorx mbuo dorc mbuo, gorx dorc mbuo nyei zingh ginx za'gengh tengx duqv yie ganh camv haic lorqc. Laengz zingh Ziouv, tov juix ziangh hoc bun ganh dauh oc. Ok. Saeng aac, yie tov maaih diqv dien oc. Yie duqv muangx dorc caux gorx nyei zingh ginx daaih liuz, bun yie ganh hiuv taux mbuo i dauh orqc, i dauh duqv buangh doic naaiv, mbuo i dauh naaiv hlo daaih mv fih hnangv. Yietc dauh hlo daaih ganh nyungc, yietc dauh hlo daaih ganh nyungc. Liuz mv baac mbuo maaih yietc dauh Tin-Hungh fih hnangv nyei. Liuz Tin-Hungh maaih ninh yaac mbenc jienv jauv, ninh maaih za'eix bun mbuo dongh puix duqv mbuo ganh nyei. Mbuo nyei mbaeqc nor mv fih hnangv ganh dauh, mv baac liuz nqa'haav dorc caux gorx mbuo i dauh buangh doic liuz aengx ceix jienv jaax mingh orqc. Naaiv se buatc liuz norm mbaeqc nor za'gengh laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh dorc mbuo nyei zingh ginx. Liuz yie maaih waac naaic nor se gorngv taux fu'jueiv nyei jauv orqc. Oix naaic gaax dorc caux gorx dorh hnyouv nyei fai, weic zuqc 10 hnyangx naaiv dorc mbuo, gorx mbuo zuov jienv 10 hnyangx naaiv ndaauv nyei orqc. Liuz dorh mbuo, gorx mbuo hnangv haaix nor daux gaux caux Tin-Hungh, fai i dauh naaiv hnangv haaix nor hnamv, hnangv haaix nor hnamv mv taux fu'jueiv nyei jauv. Tov gorx caux dorh mbuo aengx gorngv aengx dau deix. Norm waac naaic nor se bun yie mbuo nor, yie mbuo nor caux borngz jienv nyei nor, bun yie, yie ganh nor, naaic gaax yie mbuo hnangv haaix nor hnamv taux naaiv, bun yie ganh nor, yie ganh nyei nza'hmien buonc orqc, yie gorngv taux yie nor se yaac zuov jienv nyei, nor zuov jienv nyei laaix yie hiuv gorngv, naaic gaax yie mbuo hnangv haaix nor daux gaux, yie mbuo daaih daux gaux jouh Ziouv mv baac se yietc diuc se haih bun yie ganh, bun yie mbuo ganh haih hiuv gorngv haaix nyungc dongh mv zeiz Ziouv nyei za'eix mbuo duqv daaih nor yaac hoic mbuo ganh. Hnangv naaic gorngv Ziouv gengh buatc gorngv, o, naaiv yie mbuo fu'jueiv dongh yie mbuo duqv daaih wuov nor, mv haih bun yie mbuo haih bungx guangc meih Ziouv fai, liuz yie mbuo duqv daaih yie mbuo aengx haih hnangv haaix nor haih dorh ninh, haih bun ninh aengx gan duqv longx Ziouv. Hnangv naaic nor se yie mbuo daux gaux weic hnangv naaic gorngv yie mbuo gorngv, Ziouv aac, gorngv yie mbuo duqv fu'jueiv daaih liuz, gorngv fu'jueiv gengh mv gan Ziouv nyei jauv nor, yie mbuo yaac mv maaih hneiv. Yie mbuo yaac hnangv gaax mv oix hnangv naaic. Gorngv haih hiuv gorngv yie mbuo mv haih goux mangc duqv yietc dauh fu'jueiv yiem meih Ziouv nyei jauv fai gan longx meih Ziouv nor, tov Tin-Hungh manc-manc njaaux yie mbuo, hoqc yie mbuo, haih bun yie mbuo haih mbenc duqv nzoih daaih taux norm ziangh hoc hnangv naaic nor se bun yie ganh nor, aqc nyei, yaac zuov jienv yaac, haaix ninh gorngv maaih diuh waac nor, รู้สึกอะไรนะ รู้สึกยังไง อย่างเงี้ยเหรอ หรืออะไรนะ อาจารย์ maaih norm waac nor, อาจารย์ naaic gorngv hnangv nor nor, ndortv hnyouv nyei fai, ndortv hnyouv nyei fai nor bun yie, yie nor haiz zuov jienv, yaac zuov jienv gorngv ndortv hnyouv bun yie ganh, yie mv gaengh ndortv hnyouv weic zuqc yie hnamv gorngv norm ziangh hoc mv gaengh taux hnangv. Mv gaengh ndortv hnyouv yie ganh nor, mv baac caux zuov jienv weic zuqc sieqv dorn nor maaih deix nyei. Yie ganh nyei mouz deic naaiv, yie daaih hnamv, yie hnamv fu'jueiv orqc, yie yaac dorh guaax fun la'haaix. Liuz yie nyei hnamv fai yie ganh nyei mauv naaic, yie dorng jaa weic yie oix maaih fu'jueiv, yie oix zoux maa wuov nyungc waac, yie oix njaaux weic zuqc yie nyei domh mienh ninh mbuo dorh duqv yie longx nyei liuz, yie haiz jorm hnyouv nyei hlo daaih liuz haiz maaih hnamv nyei nyungc waac. Liuz hnangv naaic yie oix benx kuv maa. Hnangv naaic yie dorng jaa weic yie oix maaih fu'jueiv. Mv baac yiem 1 hnyangx taux 5 hnyangx fai 6 hnyangx deix dorngx naaic yie ndortv hnyouv camv gauh lorz naaic aqv. Yie weic zuqc yie norm-norm hlaax nyieqc yie zuov. Norm-norm hlaax, mv maaih yietc norm hlaax ndau-ndau yie mv zuov aqv. Norm-norm hlaax naaic yie zuov jienv mbuo m'sieqv dorn nyei sin naaic mbuo hiuv nyei mv zeiz. Liuz mbuo hlaax hlaax nyieqc zuov nyei nyungc waac. Liuz hnangv naaic naaiv yie hlaax hlaax nyieqc ndortv hnyouv, hnyouv mun. Jiex nzunc, jiex nzunc dau ndau haiz butv qiex bun Ziouv yaac maaih, haaix jangx nyiemv tov yaac maaih nyungc waac. Liuz jiex daaih duqv taux 5 hnyangx 6 hnyangx deix dorngx cingx daaih haiz gauh bun tov Ziouv ganh mbenc weic zuqc yie mv sienx yie nyei hmuangv doic fai yie nyei muoz-doic, liuz ninh mbuo ziex dauh yaac gorngv, deix baav ninh mbuo gorngv, meih sienx Yesu, meih mv tov Yesu tengx meih laeh naaiv nyungc waac. Liuz tov zuiz, deix baav naaic yie haiz hnyouv mun nyei. Haaix jangx meih sienx Yesu, meih nyei Tin-Hungh mv tengx meih nyungc waac. Deix baav mbuo haiz hnangv nor nyungc mbuo maaih fu'jueiv weic oix bun, oix tengx Tin-Hungh, mv dungx bun Tin-Hungh ndortv norm mengh dauh fai nyungc waac. Liuz hnangv naaic yie manc-manc daux gaux jienv daaih liuz, yaac yiem yie nyei ganh nyei hnyangx jeiv camv jienv daaih. Liuz bun yie ganh yaac mv ba'laqc haaix jangx mangc jienv naaic kungx longc fu'jueiv hnangv nyungc waac. Hnangv naaic gorngv yie mv maaih fu'jueiv nyungc yie haih zoux duqv haaix nyungc fai? Mv zuqc gengh ba'laqc focus haic dongh naaic. Mv zeiz gorngv fu'jueiv benx nduqc nyungc fuqv hnangv nyungc aqv. Tin-Hungh ganh maaih ziex nyungc fuqv dongh ndau ninh mbenc yiem yie nyei hmuangv, yie nyei cai-doix, yie nyei hmuangv doic nyei hnangv naaic nyungc liuz, yietc diuc yie yaac oix aengx gorngv, mv gunv gorngv yie mv maaih fu'jueiv mv baac yie maaih Tin-Hungh nyei fuqv dongh ndau gorqv longx fu'jueiv wuov. Mv baac se gorngv Tin-Hungh bun fu'jueiv naaiv, yaac ninh yaac benx nqaengc nyei, mv zeiz ndau mbuo buatc duqv nyei nyungc aqv. Mv baac hnangv gorngv ninh mbuo mv za'gengh maaih fu'jueiv daaih horpc jienv nyungc ni, hnangv naaic mbuo nyei maengc hnangv haaix nor haih aengx Ziouv Tin-Hungh nyei ganh nyungc fuqv dongh ndau bun yie nyei muoz-doic fai yie mbuo nyei laangz mienh fai yie mbuo nyei doic dongh ndau mv sienx Ziouv wuov, ninh mbuo haih hiuv gorngv, o, mv dauh nyei maengc naaic za'gengh Tin-Hungh ceix fuqv haic niaa nor nyungc wuov. Hnangv naaic aeqv, mv gunv gorngv maaih fai mv maaih mv baac yie mbuo ih zanc naaic yie mbuo a'hneiv nyei. Liuz yie mbuo yaac maaih jiu-baang fu'jueiv, yie mbuo yaac haih tengx jienv dorh fai mbuo doic fu'jueiv mbuo maaih qangx mbuo yaac haih tengx jienv dorh, mv zuqc gorngv benx mbuo ganh nyei fu'jueiv liuz mbuo dorh hnangv nyungc wuov liuz. Hnangv naaic naaiv bun yie naaiv yie yaac hnyangx-jeiv yaac camv jienv daaih aqv. Gorngv maaih yie yaac a'hneiv nyei, gorngv mv maaih yie yaac mangc jienv Ziouv nyei gong. Dongh ndau Tin-Hungh yiem bun yie nyei nza'hmien yie haih zoux duqv, yie zoux jienv mingh, yie mv zuqc daaih focus jienv norm fuqv hnangv nyungc wuov. Za'gengh naaiv bieqc hnyouv taux mbuo ih hmuangv taux naaiv norm qangx nyei, weic zuqc mbuo buatc wuov Ging-Sou, Saalaa mv baac nyiemv taux Tin-Hungh, Hannaa mv baac nyiemv taux Tin-Hungh nyei. M'sieqv dorn nor, weic zuqc m'sieqv dorn nor za'gengh haiz hnamv haic fu'jueiv, oix maaih fu'jueiv, weic zuqc mbuo benx hnangv gorngv mbuo nyei nziaamv haaix liouc cuotv daaih yietc dauh daaih duqv horpc. Mv baac yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei za'eix gauh longx jiex mbuo hnamv, zuiz-mienh hnamv nyei za'eix. Mbuo buatc jiex daaih wuov Ging-Sou, Tin-Hungh maaih Tin-Hungh nyei za'eix gauh longx jiex, weic zuqc ninh mbuo nyei maengc naaic Tin-Hungh gunv, Tin-Hungh ginv, Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih maengc ziangh. Maaih norm ziangh hoc ninh mbuo haih hinc taux Tin-Hungh nyei domh qaqv, Tin-Hungh nyei en yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv hnangv jang Ted gorngv nor, mv zeiz gorngv fu'jueiv yietc nyungc dongh benx Tin-Hungh nyei fuqv hnangv. Maaih ziex nyungc fuqv dongh Tin-Hungh haih longc mbuo nyei maengc. Maaih camv dauh nyei sienx Giduc mienh camv nyei, za'gengh camv haic yiem naaiv norm baamh gen ziex norm jiu-baang, dongh ninh mbuo dorng jaa ninh mbuo mv maaih fu'jueiv, mv baac ninh mbuo benx yietc norm jiu-baang nyei hnyouv qaqv. Jiu-baang naaic benx ninh mbuo nyei gorngv lingh wuonh fu'jueiv, ninh mbuo dorh jienv longx gorx tengx jienv. Meih maaih, Tin-Hungh maaih Tin-Hungh nyei za'eix longx. Yie hnamv daaih Tin-Hungh maaih Tin-Hungh nyei za'eix longx bun mbuo i hmuangv lorqc. Yiem mbuo nyei jiu-baang, yie buatc mbuo i dauh za'gengh benx hnyouv qaqv, yaac benx hnangv gorngv benx jiu-baang qaqv. Yie duqv gorngv se gorngv jiu-baang mv maaih mbuo i dauh nor, jiu-baang za'gengh mv gorngv, jiu-baang mbaan se gorngv waaic mv zeiz hnangv naaiv nor, mv baac jiu-baang gengh ndoqc, jiu-baang gengh ndoqc camv nyei. Yie haaix zanc mingh yaac, yie mangc buatc mbuo i hmuangv fai nor yie haiz longx hnyouv. Mingh taux yietv buatc ndau wuov Pan orqc, ndau wuov Yonaa souv jienv wuov ndaangc jiex ndau wuov mborqv nzox fai patv dangh baaih fai daaih leiz-baaix fai tengx daux gaux fai yietc nyungc. Yaac ndau wuov kaeqv haaix zanc mangc nor buatc ninh bieqc wuov zouv hnaangx dorngx mingh fu-sux mienh. Yietc nyungc yie buatc nyungc zeiv longx, nyungc zeiv longx. Yaac mv daan naaic hnangv, jiu-baang capv jiu-baang gomv jiu-baang la'haaix weic zuqc ndau wuov Yonaa naaic ninh benx hoqc daaih yietc dauh dongh ndau wuov maaih cong-mengh gomv biauv nyei mienh fai ndau wuov zorc cie zorc ndau wuov jaqv nyei mienh. Ninh zoux deix gong, ninh hoqc daaih mv deix gong, ninh za'gengh koi taux liouc daaih mv deix jauv. Yaac buatc ninh tengx jiu-baang camv gorx, yaac longc hnyouv. Naaiv se yie benx nyungc Tin-Hungh haih longc mbuo nyei maengc, longc mbuo nyei maengc zoux Ziouv nyei gong, gengh haih longc hnyouv haic oc. Orn hnyouv, bungx dingc hnyouv, yie mbuo tengx jienv daux gaux hnangv daaih maaih norm ziangh hoc, Yonaa, Hannaa, ninh mbuo hnyangx-jeiv go nyei, mv baac Ziouv bun, Ziouv bun dauh dorn ninh mbuo, lingc jienv bun dorn oc, bun dorn ninh mbuo, ninh mbuo nyei dorn za'gengh zuqc Ziouv longc. Laengz zingh kaeqv mbuo orn hnyouv yie mbuo taux mv diuh jauv, mv baac gengh longx hnyouv hnangv lorqc. Yie mbuo nor, i dauh naaiv se zuov jienv mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh mbuo mv norm jauv oc. Mv baac yietc diuc nor se gorngv taux yie mbuo nyei fu-sux nor, yie mbuo ganh yiem jiu-baang nor, mv zeiz yie mbuo ganh orqc. Hnangv naaic nor yie mbuo maaih hmuangv doic, hnangv gaax maaih doic juangc jienv fu-sux yiem jiu-baang. Doic se mv baac yietc diuc dongh ninh mbuo haih orn yie mbuo hnyouv, yie mbuo haih orn ninh mbuo hnyouv tengx jienv fu-sux hnangv naaic nor, mbienx jienv doic hnangv naaic nor se mbuo se jorm hnyouv nyei hnangv naaic yiem jiu-baang. Mv gunv gorngv yie mbuo jiu-baang nor, ih zanc maaih janx daaih zorpc jienv nyei hnangv naaic nor, mbuo jienv janx deix baav hnangv naaic, orn jienv hnyouv tengx jienv fu-sux yiem jiu-baang hnangv naaic. Laengz zingh Ziouv gorngv yie oix orn hnyouv taux mbuo mienh muoz-doic oc, dongh ndau duqv muangx taux mbuo jiez gorn fu-sux fai fu-sux jienv nyei fai mbuo yaac fu-sux gorx aengx ndoqc fai aengx namx njiec fai nor, bun yie ganh nor, yie maaih ziangh hoc fu-sux yiem jiu-baang nor, se lauh deix nyei nor, yie buangh zuqc caamx baav yaac Tin-Hungh nyei gong-mienh yaac zoqc njiec, zengc mbuo ganh caux fin-saeng hnangv fai fu-sux yaac kouv nyei, namx ziangh hoc yaac kouv nyei, maaih caamx baav yaac maaih mbuo camv dauh nyei tengx jienv jaax fu-sux camv nyei, hnangv naaic yaac haih tengx duqv mbuo, haih orn hnyouv mbuo nyei nor. Hnangv naaic nor se laengz zingh Ziouv dongh yie nyei fu-sux yiem jiu-baang fai ganh nyei nza'hmien fai nor, yaac maaih deix doic tengx jienv jaax, tengx jienv dorh jienv mbuo, orn hnyouv mbuo la'haaix nyei nor. Yie ganh nor, yie mv duqv gorngv hnangv gaax bouh mbuo ganh oc, tov Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc weic zuqc yie oix benx deix zingh ginx taux mbuo fu-sux nyei jauv oc. Yie ganh yietc dauh nor, yie se zoux gong nor buangh zoux Janx hnangv gaax nor, pou-tong nyei gong, ndau Janx nyei gong fai zoux gong hnangv naaic. Weic zuqc yie zoux deix gong liuz, mv baac yie ganh dingc gorngv, yie mbuo i dauh dingc gorngv yie mbuo oix maaih ziangh hoc fu-sux Ziouv. Hnangv naaic nor se yie mbuo, yie zoux daaih nyei gong nor, yie zoux hnangv gaax zoux gong hnoi-hnoi zoux gong wuov nyungc aqv, maaic gong, zoux gong hlaax, maaic gong hlaax wuov nor, yie mbuo zoux naaic jiex daaih yietc hnyangx liuz zoux bun yie mbuo, yie mbuo nyei mouz deic dongh yie mbuo dorng jaa gorngv taux fu-sux nyei jauv ndortv yaac camv nor, yie ganh, bun yie mbuo ganh aengx daaih da'nqaang daaih daux gaux hnamv taux deix jauv nor, yie ganh aengx zorqv yie ganh nyei gong cuotv, cuotv gong hnangv naaic. Yie mbuo gorngv, yie mbuo cuotv gong weic yie mbuo oix maaih ziangh hoc haih tengx jiu-baang nyei gong fai tengx nzengc camv nor se mbuo ganh hoqc hiuv mbuo ganh haih gan longx Ziouv hnangv haaix nor hnangv naaic aeqv, yie mbuo se zuqc hnangv gaax zuqc cuotv gong daaih liuz aengx zoux deix baav ganh nyei gong fai hnangv naaic nor se yie mbuo kouv nyei norm ziangh hoc yie mbuo zuqc borngz camv nyungc nyei weic zuqc mbuo yietc cietv jaang jiez gorn mbuo nyei hmuangv doic. Mv baac yietc diuc laengz zingh Tin-Hungh ninh dorh jienv yie mbuo, yie mbuo dingc daaih nyei wuov se yie mbuo gorngv yie mbuo oix maaih ziangh hoc fu-sux gauh camv naaiv. Dongh norm ziangh hoc naaic liuz yie mbuo dorng jaa liuz nor ninh mv hnangv yie mbuo nyei aapv eix yie mbuo oix wuov nor, yie mbuo daux gaux camv nyei tov Tin-Hungh haih tengx yie mbuo hnangv haaix nor haih mbenc duqv ziangh hoc daaih tengx jiu-baang gong fai fu-sux nyei gong gauh camv nor. Norm ziangh hoc naaiv se kouv nyei mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, dongh yie mbuo yaac Tin-Hungh yaac tengx jienv yie mbuo haih bun yie mbuo jiex duqv norm ziangh hoc nor, orn hnyouv mbuo muangx nyei mienh oc, dongh ndau buangh zuqc mbuo fu-sux daaih lauh mau njiec fai nor tov mbuo lorz doic tengx jienv mbuo fu-sux haih mbuo haih orn hnyouv ninh mbuo, ninh mbuo haih orn hnyouv mbuo. Mv baac gorngv mbuo fu-sux yie ganh nor bun yie buatc fu-sux nyei jauv yie zuqc guangc camv nyungc nyei, zuqc guangc camv nyungc nyei weic zorqv ziangh hoc hnangv naaic nor se mv gunv gorngv gong fai nor yaac zuqc deix baav gong mbuo yietc zuqc ndortv. Weic zuqc mbuo maaih ziangh hoc daaih, weic zuqc gorngv yie mbuo zoux ba'tong nyei gong, yie mbuo mv haih zorqv ziangh hoc cuotv daaih tengx wuic nyei jauv, koi wuic nyei jauv fai nyungc nyei oc. Yiem mbuo Janx-Taiv naaiv yie mbuo maaih wuic, deix baav wuic fai camv nyungc wuic nyei hnangv naaic nor, aqc nyei nor weic zuqc Janx-Taiv yie mbuo zoux gong nor, yietc hnyangx nzengc ninh mbuo bun duqv mbuo 10 hnoi hnangv naaic dingh hnangv. Mv baac gorngv mbuo mingh wuic nor, aqc bun mbuo nyei. 10 hnoi yaac mv zeiz 10 hnoi borqv jienv mingh hnangv naaic nor, i hnoi fai i hnoi liuz deix norm hlaax aengx i hnoi fai hnangv naaic nor. Yie mbuo nor laengz zingh Tin-Hungh dongh yie mbuo dingc daaih nyei, Tin-Hungh yaac dorh jienv yie mbuo zoux taux ih norm hnoi nor. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh duqv zipv. Yie mbuo nor se Mv gaengh gorngv yie mbuo hnangv gaax, mv gaengh duqv gorngv yie mbuo dunh yunh aqv. Mv baac yie mbuo se borngz jienv nyei, mv baac se gorngv hoqc hiuv jienv nyei nor, se oix orn hnyouv mbuo haaix dauh, mbuo dauh dauh maaih hnyouv fu-sux nor, gunv fu-sux, mv gunv gorngv lunx fai gox fai, yie ganh yietc dauh se yie hoqc mv gaengh dorngc Ging-Sou. Ging-Sou horqc dorngc yie mv gaengh hoqc dorng hoqc jienv nyei nor, mv baac bun yie mbuo gorngv yie mbuo mv zuov hoqc dorng Ging-Sou aqv. Hnangv naaic yie mbuo cuotv mingh hoqc hiuv. Mv baac yie mv hiuv gorngv naaiv se dorngc ninh mbuo nyei leiz fai mv dorngc, mv baac yie mbuo ganh gorngv yie mbuo jiez gorn aqv hnangv naaic. Tov. Ok, laengz zingh maaih mienh mborqv nzaangc daaih orn hnyouv camv oc. Aeqv, ndau wuov, aav dangh mbuo doqc deix oc, mbuo doqc deix mienh nyei nzaangc oc. Mbuo doqc ndau wuov, mv dauh naaiv benx Janx-Taiv oc. Janx-Taiv ndau wuov Manv Seng yiem ndau wuov Lamh Baangv, ndau wuov hnamv daaih Cat caux Pan Hiuv nyei mbei oc. Ninh gorngv, Zorqv yie oc, dangh ninh mbuo tengx daux gaux weic tov Tin-Hungh bun fuqv haih maaih fu'jueiv oc. Ninh gorngv oc, tov Tin-Hungh tipv qaqv i dauh, i dauh fin-saeng nor, ninh gorngv i dauh fin-saeng, dauh dauh fin-saeng, dauh dauh fin-saeng oc. Se laengz zingh camv oc, laengz zingh Manv Seng yiem ndau Lamh Baangv deix. Aengx caux dauh naaiv Daux Liuz Lakv oc, ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, ninh gorngv tipv qaqv i dauh, i dauh youz, dauh dauh youz caux dauh muoz oc. Yie naaiv ninh gorngv tov Tin-Hungh nyei, ga'naaiv nor, tov Tin-Hungh nyei za'eix bun meih mbuo i dauh. Yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun maaih fu'jueiv siepv nor, gengh siepv nor. Laengz zingh. Laengz zingh. Dauh, ndau wuov, tov ndau wuov Guei Sen saeng tengx doqc gaax. Duqv nyei. Ninh nyei mbuox heuc zoux, naaiv ninh benx la'dangc mienh mv bei lorqc. Ninh nyei mbuox heuc zoux Lorh nor. Ninh gorngv, Youz aac, gunv bungx hnyouv yiem Ziouv oc. Yie gorx 30 hnyangx cingx orn jaa. Orn jienv jaa zungv mv maaih fu'jueiv. 3 hnyangx nqa'haav hingv cingx daaih maaih fu'jueiv nor. Ninh mv baac zuqc zuov 3 hnyangx nyei lorqc. Se naaic mv deix maaih dauh. Mv dauh naaiv fiev ndaauv nyei, ninh nyei mbuox heuc zoux Meix nor. Ninh gorngv, Laengz zingh taux yietc zungv fin-saeng yiem dienx taaih naaiv oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun taux naaiv deix i hmuangv mv haiz dorc caux jienv gorx mbuo nyei hmuangv doic baengh orn nyei mingh. Mv gunv mv gaengh maaih fu'jueiv mv baac tov Ziouv ceix fuqv bun taux gorx caux dorc mv nzauh oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun nqa'haav hingv maaih fu'jueiv mingh wuov douc oc. Tov Ziouv tengx qaqv bun taux yietc zungv dauh dauh baengh orn nyei mingh wuov douc. Tov laengz zingh camv. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv dauh Meix orn hnyouv oc. Mv dauh nor yie hiuv duqv ga'sie nzaangc mv baac hnangv daaih hiuv duqv nyei eix leiz nyei mv bei. Taaih Sou 7 zaang 7 yiemc. Zeiz nyei oc. Ninh gorngv oix zuqc lorz ziouc buatc wuov oc, oix zuqc, ninh gorngv oix zuqc lorz nor ziouc duqv wuov. Liuz ninh gorngv mv gaengh taux wuov Ziouv nyei ziangh hoc oc, heuc gorx mbuo i hmuangv gunv zuov jienv Ziouv nyei za'eix, mv dungx ndortv hnyouv yiem Ziouv. Ninh gorngv naaic oc. O, dauh ninh gorngv, ninh longc janx mbuox lorqc, mv baac hnamv naaiv benx mienh lorqc, ninh haih fiev mbuo mienh nzaangc nyei. Ninh gorngv, aengx yietc nzunc tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie nyei hmuangv doic maaih ziex nyungc kuonx jienv yaac za'gengh nzauh haic nyei. Ok, naaiv tov, dangh tov fu-sux fin-saeng tengx daux gaux weic oc, fu-sux fin-saeng fiev jienv. Ninh mbuo i hmuangv naaiv, ninh mbuo baac hmuangv doic aqv. Ninh maaih hmuangv doic mi'aqv. Hmuangv doic oc, naaiv deix dangc Li An. Ok. Aengx zanc daaih yietc dauh, Mv dauh ninh nyei mbuox heuc M'Cietv nor, ninh gorngv heuc Dangc M'Cietv oc. Ninh gorngv, Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh mienh lunx oc. Muangx liuz zingh ginx gengh haiz orn duqv hnyouv camv haic. Tov Ziouv ceix fuqv bun nziex mbuo nyei hmuangv doic oc. Naaiv ninh gorngv taux wuov dauh Kaeqv oc. Laengz zingh oc. Dangh naaiv Sou Seng dorc oc, yiem Meiv Guoqv. Ninh gorngv, Aamen. Gengh haiz a'hneiv duqv haiz meih mbuo i hmuangv nyei zingh ginx. Naaiv yie hnamv daaih gengh tengx duqv mienh lunx mienh camv haic. Tov Ziouv zoix jaa ceix fuqv bun meih mbuo oc. Mv dauh ninh nyei hnamv daaih benx youh diex lorqc, heuc zoux La'louc naaiv oc. Ninh gorngv, Naaic doix mienh lunx mienh gengh ziangh horngh haic. Fin-saeng Kaeqv aac, naaic doix mienh yiem Taiv-Guoqv fai? Fin-saeng naaiv yiem haaix? Yiem Taiv-Guoqv. Mv dauh se benx fin-saeng, mv dauh ninh fiev faaux fin-saeng oc. Mv dauh wuov Bienh Zanc Horqc fin-saeng, ninh gorngv, Laengz zingh youz mbuo i hmuangv nyei zingh ginx baac oc. Orv, naaiv ninh mv dauh nyei mbuox heuc zoux Siouc nor, ninh gorngv, hnamv daaih ninh gorngv a'hneiv duqv caux fin-saeng mbuo hoqc jiu tong oc. Fih hnangv nyei. Mv dauh naaiv Bienh Da'gueix ninh fiev jienv seix nzaangc saah? Zeiz nyei, jangx haiz mbuo Sen gorngv borngz jaax, ninh gorngv weic haaix diuc borngz jaax nor. Borngz jaax naaiv se Orv, mv dauh Yangh Cun Sing nor, ninh gorngv, Tov naaic Kaeqv Fuqv fin-saeng, fin-saeng mbuo norm-norm leiz-baaix mbenc nyanc naaic se gapv nyanc maaiz nyanc fai zorqv jiu-baang nyei nyanc daaih maaiz nyanc? Ninh gorngv naaic, fin-saeng gorngv nyanc hnaangx wuov oc. Ndau wuov Yonaa caux Kaeqv dau oc. Wuov, yie mbuo jiu-baang nor se wuov jiu-baang mbenc nyaanh daaih liuz, yie mbuo ninh wuov mbenc, jiu-baang maaih nyaanh yiem wuov liuz, mbuo zoux nyanc luoqc aanx naaic se nongc naaic jiu-baang nyei. Mv baac gorngv haaix norm hnoi maaih haaix dauh fongc horc fai nor, ninh mbuo yaac daaih mbuox gorngv ninh mbuo a'hneiv fongc horc, mv norm leiz-baaix ninh mbuo fongc horc fai nor. Gorngv maiv mienh fongc horc nor, mbuo nongc jiu-baang nyei nyaanh oc. Maaih camv nyei hnamv daaih ih muonz naaiv jiem, naaiv fin-saeng oc, fin-saeng Jiem Seng Linh naaiv ninh gorngv, ninh gorngv longx hnyouv haic duqv haiz meih mbuo nyei zingh ginx waac. Maaih camv nyei Ziouv heuc fu'jueiv daaih sienx ndaangc liuz aqv, domh mienh muoz-doic nqa'haav yaac sienx ceng Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se orn hnyouv daaih wuov. Naaiv Bienh Da'gueix oc, ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh lunx maaih hnyouv gan Ziouv oc. Mv dauh naaiv wuov Gorx Nzu nyei m'sieqv dorn oc, yiem wuov Naamh Bung, ninh gorngv, laengz zingh Ziouv za'gengh haiz duqv fuqv haic weic duqv Ziouv njoux yiem wuov mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih oc. Liuz aqv, ninh gorngv, muoc oc, ninh gorngv naaiv, ninh gorngv dorc kaeqv oc, ninh gorngv muoc aengx duqv dorng jaa caux sienx Ziouv nyei mienh fai yiem sienx Ziouv nyei mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun gorx mbuo i hmuangv oc. Liuz yietc hnoi yietc hnoi hnamv jienv Ziouv mingh liuz aqv, yaac aengx wuov juangc jienv fu-sux Ziouv. Aamen. Aamen. Da'yietv laengz zingh oc. Da'yietv gorngv, Yie laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, tov Singx Lingh ceix baengh orn, ceix qaqv, ceix fuqv, ceix en, ceix hnamv bun mbuo yietc zungv camv camv nyei oc. Naaiv se gorngv taux mbuo yietc zungv nor, laengz zingh oc, laengz zingh da'yietv camv. Mv dauh yiem haaix fai fin-saeng? Fuqv Linh ziouc yiem Meiv Guoqv oc. Ninh gorngv, Baengh orn taux fin-saeng mbuo dauh dauh maaih qaqv nyei zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong oc. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv. Dauh nor dorc Lai oc. Lai Nyaam. Dorc Lai Nyaam. Ninh gorngv, Zorqv yie yietc zungv fin-saeng mbuo oc. Tov Ziouv bun qaqv bun cong-mengh maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong. O, laengz zingh, laengz zingh naaiv. Dauh dorc naaiv se mbuo yiem bieiv zeiv mbuo nor yie duqv buangh nyei, laengz zingh. Aengx caux da'nqaang lai dauh naaiv ndau wuov Kaeqv Meix oc. Ninh gorngv, Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun nziex mbuo, youz mbuo ih hmuangv maaih fu'jueiv oc. O, maaih mienh camv nyei, daux gaux weic nyei. Hnamv daaih lauh maaih lorqc. Lauh maaih lorqc. Tin-Hungh gorngv maaih daaih zuqc dauh dauh yiem naaiv yaac duqv caux jienv yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc yie mbuo daux gaux hnangv naaic, mv zeiz yie mbuo duqv hnangv, yietc zungv caux jienv yie mbuo duqv. Hnangv naaiv ih zanc ziangh hoc mbuo tov fu-sux fin-saeng daux gaux weic zinh ziangx mienh mbuox daaih nyei, yie aengx daux gaux weic. O, tov zuiz maaih dauh liemh zeih fiev daaih doqc dangh ninh nyei maanc nqa'haav laanh dauh naaiv, ninh fiev daaih ndaauv nyei. Se naaiv. O, naaiv a'jang ninh duqv fiev yietc nzunc ih zanc ninh gorngv, Dongh yie orn jienv jaa nyei ziangh hoc mv haih maaih fu'jueiv wuov, yie mingh heuc yie nyei deic gaeqv ndie-miev hopv yaac mv maaih. Aengx mingh heuc baeqc miuh zorc liuz zungv mv maaih. Yie aengx mingh ndie-sai biauv zaah liuz, nzuonx daaih aengx heuc nziec-maac gaeqv ndie hopv liuz cingx maaih fu'jueiv. Yie nyei mbuox se heuc Dangc Ong Naaic nor. Ninh gorngv ninh mbuox heuc Dangc Ong Naaic aeqv, hnamv daaih gaengh taux ziangh hoc hnangv lorqc. Ninh mbuo hiuv, ninh mbuo bieqc hnyouv taux. Bieqc hnyouv. Orn hnyouv yie oc. Nor tov bun norm ziangh hoc ndau wuov fu-sux fin-saeng tengx daux gaux, daux gaux weic ndau wuov Yonaa caux ndau wuov Kat mbuo ih hmuangv. Laengz zingh oc. Hnangv nor, a'jang mbuo duqv muangx haiz ninh mbuo fiev daaih liuz, maaih i dauh, maaih dauh oc, maaih dauh gorx fai youz oc, ninh leih aengx ndaangc wuov, leih dangc mienh, ninh gorngv heuc daux gaux weic ninh mbuo nyei hmuangv doic hnangv naaic nor, mbuo juangc jienv norm daux gaux weic jienv naaiv wuov Yonaa gorx mbuo hmuangv doic liuz, daux gaux weic jienv dongh wuov naaiv dauh leih aengx ndaangc nyei, ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux weic ninh mbuo hmuangv doic wuov hnangv naaic nor. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo a'hneiv haic yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv za'gengh korv-lienh yaac goux jienv yie mbuo, beu gox dorh jienv bun yie mbuo dauh dauh maaih baengh orn, maaih qaqv, maaih wangc siangx nyei yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo za'gengh haiz longx hnyouv gau. Yie mbuo duqv yiem jienv naaiv aengx duqv cuotv dienx taaih, mienh lunx nyei dienx taaih liuz, yie mbuo yaac fih hnangv nyei duqv longx nyei qangx, dongh jaaix haic nyei qangx. Yie mbuo duqv muangx haiz dongh ndau wuov Yonaa gorx mbuo hmuangv doic ninh mbuo duqv bieqc daaih caux jienv cuotv naaiv dienx taaih weic taan ninh mbuo zingh ginx. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo duqv muangx haiz ninh mbuo zingh ginx jiez daaih. Yie mbuo duqv ninh mbuo taan ninh mbuo zingh ginx bun yie mbuo hiuv duqv ninh mbuo jiez gorn, ninh mbuo dongh yiem faix nyei ziangh hoc, yiem lunx nyei ziangh hoc liuz, ninh mbuo hnangv haaix nor zieqv duqv Ziouv daaih. Dongh gan jienv Ziouv nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac maaih camv nyungc nyei aqc liuz, mv baac Ziouv dorh jienv ninh mbuo. Ziouv bun ninh mbuo yaac fih hnangv nyei haih zaangv jienv sienx fim, fih hnangv nyei tengx zien leiz nzaeng. Hnangv naaic nor ninh mbuo duqv hingh yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Ninh mbuo duqv zaangv duqv wuonv ninh mbuo nyei sienx fim. Yie mbuo laengz zingh Ziouv en camv. Yie mbuo aengx duqv muangx haiz dongh wuov dorc Tet nyei zingh ginx gorngv jiez daaih dongh ninh sienx Ziouv nyei ziangh hoc ninh zuqc nyei buangh zuqc ziex nyungc kouv, mv baac Ziouv Tin-Hungh ninh haih jiex duqv mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv za'gengh tengx duqv yie mbuo camv. Ziouv tengx jienv dongh yiem naaiv dorc nyei zingh ginx haih tengx duqv dongh yie mbuo dongh mienh lunx mienh fai yie mbuo cuotv mungv mingh, yie mbuo nyei biauv nyuoz maiv gaengh sienx Ziouv, yie mbuo nyei die maa maiv gaengh hiuv duqv Ziouv, mv baac yie mbuo ganh sienx jienv Ziouv fai? Yie mbuo yaac fih hnangv nyei buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, buangh zuqc dongh wuov ziex nyungc nyei aqc yiem yie mbuo biauv nyuoz fai? Tov Ziouv Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei tipv qaqv bun ninh mbuo, dongh haaix dauh buangh zuqc naaiv nyungc nyei kouv naanc, yaac haih zuotc jienv dorc nyei nyungc zeiv mangc jienv mingh nzaeng dongh wuov zien leiz, dongh nzaeng jienv dongh wuov zien nyei sienx fim, bun ninh mbuo sienx dongh maaih zien nyei Tin-Hungh wuov, bun ninh mbuo haih hnangv naaic nor nzaeng jienv, yie mbuo za'gengh haiz a'hneiv. Ziouv aac, tov Tin-Hungh aengx korv-lienh tipv qaqv dongh yie mbuo duqv buatc taux, caux yie mbuo duqv muangx haiz taux dorc mbuo hmuangv doic, ninh mbuo duqv dorng jaa jiez daaih, ninh mbuo nyei mouz deic ninh mbuo maaih, ninh mbuo juangc jienv maaih juangc nyungc mouz deic mingh, ninh mbuo se oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh, oix yiem jienv jiu-baang gu'nyuoz, ninh mbuo oix fu-sux Ziouv, maiv gunv zoux haaix nyungc gong, maiv gunv yiem zuqc haaix norm qangx, ninh mbuo maaih qangx fu-sux Ziouv nor, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei buangv hnyouv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Naaiv za'gengh longx haic, bun taux yie mbuo dauh dauh zuotc dongh yie mbuo mienh lunx mienh fai, yie mbuo maaih nyei ziangh hoc yie mbuo duqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh nor, yie mbuo za'gengh oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, zoux bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, liuz jiex laaic bun mienh haih zieqv duqv yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv en camv. Ziouv aac, fih hnangv nyei ih muonz yie mbuo yaac qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh korv-lienh tengx taux yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo yaac duqv haiz taux dongh wuov Yonaa gorx mbuo hmuangv doic ninh mbuo dorng jienv jaa jiez daaih duqv 10 hnyangx liuz, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo maiv gaengh duqv maaih fu'jueiv, mv baac ninh mbuo yaac buangv hnyouv nyei, mv baac ninh mbuo yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo yaac oix, ninh mbuo mauv jienv ninh mbuo oix duqv Ziouv ceix fuqv njiec bun ninh mbuo jaa. Ninh mbuo yaac oix mauv jienv maaih fu'jueiv yiem ninh mbuo jaa. Tov Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei za'eix laaix za'gengh longx haic. Ziouv hnamv, Ziouv hnamv yaac za'gengh hlang, dongh yie mbuo baamh mienh mangc nyei, ei yie mbuo buatc nyei se maiv hnangv Ziouv Tin-Hungh buatc. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yie mbuo daux gaux weic jienv gorx dorc mbuo nyei jaa. Tov Ziouv Tin-Hungh se gorngv horpc Ziouv nyei eix, taux Ziouv nyei ziangh hoc buatc horpc, Ziouv ganh ceix fuqv ceix en njiec bun gorx mbuo nyei hmuangv doic, bun ninh mbuo haih zipv fu'jueiv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv. O Ziouv aac, yie mbuo aengx jangx taux yietc dauh benx gorx fai youz fai, ninh yaac fih hnangv nyei qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh tengx. Ninh nyei mbuox se heuc Ndapc Leiz Aengx. Hnangv naaic yie mbuo daux gaux weic jienv dongh ninh qiemx zuqc nyei se yiem ninh hmuangv doic. Ninh gorngv taux ninh buangh zuqc ziex nyungc nyei kouv. Yie mbuo maiv hiuv duqv mengh ninh buangh zuqc nyei aqc yiem ninh mbuo jaa fai ninh mbuo hmuangv doic fai. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh. Ziouv dongh hiuv nzengc nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh caux ninh mbuo hmuangv doic yiem, dongh ninh buangh zuqc aqc, ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv fai, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih maaih Ziouv nyei za'eix, haih zipv Ziouv nyei cong-mengh yiem ninh mbuo jaa, bun ninh mbuo haih ceix jienv jaa hlo jienv daaih. Yaac fih hnangv nyei, yiem jienv ninh mbuo jaa gu'nyuoz bun ninh mbuo haih hnamv Ziouv. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz yie mbuo duqv muangx haiz naaiv Yonaa gorx mbuo hmuangv doic ninh mbuo nyei zingh ginx jiex daaih za'gengh tengx duqv yie mbuo camv. Tov Ziouv fih hnangv tengx jienv yietc zungv yie mbuo dauh dauh yie mbuo duqv muangx haiz liuz yie mbuo haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc haih orn taux yie mbuo ganh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv en camv. Tov Ziouv ceix fuqv ceix en njiec dongh wuov Yonaa gorx mbuo hmuangv doic bun ninh mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, ninh mbuo yiem nyei dorngx, yiem nyei mungv, yiem nyei jiu-baang. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh bun ninh mbuo zoux nyei gong haih hinc Ziouv nyei mengh cuotv daaih bun yietc zungv yiem ninh mbuo ga'hlen nyei mienh, bun ninh mbuo zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh jiex dongh wuov gorx dorc mbuo nyei, ninh mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv en camv. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo qiemx zuqc nyei caux yie mbuo nyei dienx taaih cuotv jiex daaih, yie mbuo yaac aav lamh dingh aqv. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh caux yie mbuo yiem. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie zorqv yietc zungv dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei fungx bun Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, laengz zingh Tin-Hungh. Ih muonz mbuo nyei ziangh hoc yaac jiex daaih lauh deix aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih muonz zingh ginx hnamv daaih sienx gorngv, sienx gorngv mingh taux mienh muoz-doic nyei maengc camv nyei orqc. Laengz zingh nyei taux maaih jaa nyei mienh. Laengz zingh camv dorh Kat caux jienv gorx Yonaa orqc, daaih caux yie mbuo yiem naaiv ih muonz. Yaac fin-saeng aac, mbuo guon mbuo nzengc longc naaiv hnangv fai orqc? Maaih hnyouv tipv nyei fai oc, fin-saeng? Mv maaih hnyouv tipv oc. Dieh norm leiz-baaix nyeic aengx nzuonx daaih buangh doic. Ok, hnangv naaiv orqc, hnangv naaiv nor mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv caux jienv mienh muoz-doic mangc jienv ih zanc maaih camv deix nyei orqc. Laengz zingh caux dongh muangx taux ih zanc caux yie mbuo yiem naaiv orqc. Hnangv naaiv nor mbuo bye bye mienh muoz-doic oc. Laengz zingh camv oc. Bueix njormh, baengh orn oc. Bueix njormh oc, mienh muoz-doic. Yie mbuo.